Rygbi byw ar nos Iau, does na ddim byd gwell os e. A gyda Super Rygbi Cymru'n cymryd rhyw hoi fach tan fis nesa, wel mae'n gyfle gwych i ni ganolbwyntio ar bencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru. Mae'r ddau dîm yn cynhesu lan tu ôl i fi. A chymod be, mae wir yn dechrau poethi yn y brif adran A. Mae'r pencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru nôl. Un breuddwyd. O chwarae yn y stadiwm y Principality. Pencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru. We were the champions last year. Pencampwyr eleni yw Coleg Sir Gar. Ond mae'n tymor newydd a gall unrhyw beth digwydd. Welwn ni chi ar y cae. Felly, dyma i chi ganlyniadau rown 7 adran A. Oedd hi'n bnawn prysur iawn ddoe. Cynta yn erbyn ailoddi yn y brifddinas, gydag ysgol Glantaf yn mynd â hi yn erbyn Coleg Llanymddyfri, hynny o 28 i 26. Coleg y Cymoedd yn fuddigol yn erbyn ysgol yr Eglwys Newydd, hynny gyda phwynt bonus o 32-19. A roedd na frwydr rhwng y ddau dîm ar waelod y tabl, gyda Choleg Gwyr yn curo Coleg Llandrillo o 20 i 13. Felly, dyma siw mae'r tabl yn edrych wedi'r gemau na ddoi. Buddugoliaeth i ysgol Glantaf yn sicrhau taw nhw sydd yn gorffen ar frig y tabl gyda Choleg Llanymddyfri yn ail ar hyn o bryd. Mae modd i Goleg Sir Gar orffen yn ail gyda 2 gêm mewn llaw. Werth nodi bod na un gêm arall ar ôl i chwarae ar ôl heno, hynny rhwng Coleg Sir Gar a'r Eglwys Newydd, wedi hail drefnu i brynhawn di Mercher nesa. A cofiwch, taw'r 4 uchaf fydd yn chwarae yn y rownd gyn-derfynol. Cynta yn erbyn pedwerydd ac ail yn erbyn trydydd, ac yna y rownd derfynol, y ffeinal fawr na ar y 5 o Ragfyr yn Stadiwm Principality. Ie, hynny i ddod, ond ein gêm fyw ni heno. Coleg Sir Gar yn erbyn Coleg Caerdydd ar Fro. Trydydd yn erbyn chweched, gyda'r tîm cartre Sir Gar yn brwydro i orffen yn ail yn y tabl. Ac o ran Coleg Caerdydd ar Fro, wel dyma'r cyfle ola. Rhaid ennill heno i gael unrhyw siawns o gyrraedd y pedwerydd safle yna. Mae gyment i chwarae drosto fe. Croeso cynnes ato ni Llanymddyfri ar nos Iau o dan y llif oleuadau. Mae'n fwyn, mae'n sych, noson berffeth ar gyfer tipyn o rygbi agored. A mae'r cwmni perffeth gyda fi hefyd. Mewnwr Cymru ar gweilch, Ciren Hadi, ac wrth gwrs un o gynchwaraewyr Coleg Sir Gar. A hefyd, prif hyfforddwr ysgol Glantaf. A fi'n credu falle bod Lliw Archab Myrddin yn dod mae'n neud i waith cartre cyn y gemau yn y rownd gyn-derfynol, ac o bosib y ffeinal fawr yna. Gewn ni weld, ydy dylyfu'r nodiadau di gyda ti Lliw? Mae'n fyny'n top na barod. Llai weld ti'n neud nodiadau wedyn efo dy binoculars di was. Gwych. Mae pethau yn mynd yn dda iawn ar hyn o bryd i Glantaf, mae rai fi weid. Oedd na gêm, wel, sut ti'n mynd i ddisgrifio'r gêm ddo i fi? Oedd i fe rollercoaster? Ein bonkers y gêm i ddweud gwir, oedd 10 munud ola, dwi'n wedi gweld ffasiwn beth. Ond na, mae'r tymor yn mynd dda iawn ar hyn o bryd. Mae'n griw bach da ocio gen i ac maen nhw'n chwarae rygbi da, so na, ni'n hapus iawn hyd yma. Ac yn cael y fuddugoliaeth yn erbyn Llanymddyfri, Coleg Llanymddyfri yn y pen draw. Beth sy'n clicio ar hyn o bryd te? Y chwaraewyr neu efo'r hyfforddi gwych yma gen ti? Na, chwarae teg, mae'n ocio da yn dweud, dath ni ar daith i Africa dechrau'r ha, ac maen nhw'n griw bach tyn, ac na, maen nhw'n chwarae yn dweud, wastad efo Glantaf, ni'n licio tafod y bel o gwmpas, a just ond mae'r blaenwyr yn neud i gwaith yn ffantastig chwarae teg, so na, maen nhw'n chwarae rygbi da chwarae teg. Pedigri da iawn yn Glantaf, wastad wedi bod chwarae teg. Ciren, fel o'n i'n gweud, o ti'n arfer chwarae al y lefel yma gyda Choleg Sir Gar, o ti'n mwynhau gwneud hynny? Atgofio melys iawn dy fi o ware i Coleg Sir Gar, ar y rownd y dyfynol na, yn Stadiwm Principality, yn yr gemau sy'n aros mas, a ware gyda ffrindiau pob wythnos ar y safon ma, ddim wych. A dyma ti, rhyw 10 mlynedd yn ôl, yn anffodus, dyma'r gore o'n i'n gallu ffindo. Wi siŵr bod yna geisau diri gen ti i gael yn yr archif yn rhwle, ond dyma be ffindo ni. Wel, mae lot well yn amas, a fi'n siŵr yn mynd i ni. Ti ddim di newid dim, sa eisiau neud ti gochion, ti ddim di newid dim. Beth am wedi ganolbwyntio ar Sir Gar te? Ag maen nhw angen buddugoliaeth. 2 gêm mewn llaw gyda nhw, felly pam maen nhw yn gobeithio cyrraedd y 4 uchana, gobeithio falle'r 2 uchana i gael gêm gatre yn yr rownd gyn-derfynol. Mae eisiau bach o fomentum arnyn nhw'n dosau cyn cyrraedd pen llanw cystadleuaeth fel hyn. Os bendant, a fi'n credu bod nhw'n trial adeiladu
arbenw na hyn o. Yn creu to'r buddigolion sy'n bwysig gynta, cael y perfformiad na wedi cadw adeiladu, achos mae'r hwb na mynd i fod yn wych yn y grŵp a'r profiad sydd gyda nhw, a gobeithio gallen nhw cario ymlaen wedyn. Ac o ran Coleg Caerdydd ar fro, wel maen nhw'n dod ma ddipyn o dan yn eu boliau nhw. Yn y chweched safle ar hyn o bryd, mae angen buddigoliaeth a phwynt bonus yn dosau. Felly, i bawb sy'n gwylio gatre, maen nhw yn bendant eisiau rhywbeth, mae rhaid cael canlyniad heno Llywach. Ie, o canlyniad efo'r 5 pwynt na, felly dwi'n siŵr fydden nhw'n mynd amdani. Draddodiadol mae Caerdydd o Fro'n eitha direct, stelff i ddweud, ond fydden nhw'n rhaid nhw'n lychio pêl o gwmpas. Dwi'n gwybod os dyn nhw'n disiwtio nhw neu os dyn nhw'n disiwtio Sir Gar, ond gobeithio gwneud ledd o geisiau. Beth o'n i'n gobeithio cael heno yw Jeopardy. Nes i edrych yn y geiriadur i weld beth hwn i'n Gymraeg, methes i ffindo ddim byd. Ond dyna sydd gyda ni heno yn y gêm. Reite, beth am i ni ddysgu mwy am rai o'r chwaraewyr sy'n mas ar y cae na heno? Ni wedi bod yn ffindo mas am eu harwyr rygbi nhw. Arwr i fysa Dan Shearer achos mae'n safle fi fel hwcar. My rugby hero is Adam Jones. Just his work ethic really and just leading the team. RYGBI BYW Ryan Jones. My rugby hero is Ardy Sarvea because his physicality and the way he portrays himself on the pitch. Antoine Dupont yw arwr fi, oherwydd mae fe'n un o'r chwaraewyr gorau yn y byd. Fy arwr rygbi yw Antoine Dupont. My favourite rugby hero is probably Talupe Faladau. I just think the way he plays the game I really look up to, and I think he changed the game of how a back row plays. Arrow rugby yw Finn Russell. Dwi'n offi y ffordd mae'n chwarae, yn offi y tackle line, mae gyda swag am e. My rugby hero is Jonathan Davis. He's just an all-round great player. My rugby hero is Sam Warburton. Probably Sam Warburton's my rugby hero. Father yw Sam Warburton. Arwr fi yw Sam Warburton. I think he's got a really good connection with Whitchurch High School, went to school, and he's just a really hard-working and really inspirational player to the boys at Whitchurch and in Rybina, where I play for my club. George North is my rugby hero because I loved to watch him when I was a kid, and as coincidence has it, I am in his old room from Llandafryn. Llawer o ddewisiadau difyr fyna, o 4 ban byd hefyd, reit y boes, eich harwyr rygbi chi. Ciren, pwy o ti'n gwylio yn tyfu lan pan o ti'n fachgen bach, yn shorts yn gwisgo ac yn gwylio gytre? Mewnwr fi'n cofio'r fwyaf yw Mike Phillips. Dwi'n mynd y ffordd oedd e'n wario gêm. Braidd yn wahanol i falle mae mewnwr y wario nawr, ond oedd e'n corfforol iawn. Felly newid gêm wrth i'n gwneud pethau digwydd mas oedd yn byd. Yr un hyder dy ti oedd Mike Phillips? Sa'n credu bod quite yr un hyder dy fi a Mike Phillips. Be yw dan o ti, Llywarch? Scott Gibbs, mae'n siŵr, un o asgofion cyntaf, gwylio taith y llewod yn De Africa ac yn rhoi Durant ar ei ben o. So, Scott Gibbs, y ffordd o chwarae, cario, o'n mwynhau. Bachan o gyn ysgol i Llanau, felly cytuno gyda ti fyna. Gwych, reite. Mae yna ambell un yn gobeithio bod yn arwr mas fyna ar y cae heno. Mae Rhys ap William di bod yn siarad efo cwpl ohonyn nhw. Ar o fi yng nghanol y ca, mae 2 fewnwr, dy fi Cellan Olcock fan hyn o Coleg Sir Gar, ond fy'n i ddechrau gyda mewnwr Coleg Caerdydd ar fro, Carter Pritchard. Carter, it's pretty simple for the college. You have to win to reach the top 4, and ideally with a bonus point. Yeah, it's a massive game for the boys. We've prepared really well, thanks to Matthew and Di. We're ready, we're here, and we're going to win. Sounding confident, but someone told me the bus got lost a little bit. Is that true? It is quite true. Little D-route, but we're here. We're ready to go. Ready to play some rugby. Cellan, nigech chi yn Coleg Sir Gar yn saff o'ch lle yn y 4 eich eto. Mae un gêm sbar dych chi wrthos nesa, o'ch chi moyn neud yn siŵr o pethau hyn o? Ie, wrth gwrs, mae'n bwysig ni'n dod i ffwrdd gyda'r 5 pwynt un o, jyst i cael ni gorffen yn ail, a wedyn ni'n gallu cael home semi-final yn eich canol Coleg, which big game, hwnna fi'n game mawr, a mae'n bwysig os ni'n cael e'r gatre hefyd. Ie, gatre. Le mae gatre? Le bydd y gêm na'n cael ei chwarae os chi yn gorffen yn ail? Fan hyn? Na, gobeithio fi'n cael ei nôl ar y coleg, credu mae'n bwysig na ni'n cael e fan hyn, achos bydd y crowd canol College i gyd mas, so fi'n credu os ni'n cael gatre ar y coleg, bydd roi ni'r tîm bach o'r advantage wedyn. Gret, diolch yn fawr. Thank you to you both. 2 scrum halves, shake hands, have a good one.
A cofiwch mas o webau Saesneg ar gael ar y gêm yma hyn o English language commentary is available on all Thursday night games on S4C. Click, go and look at the Facebook and YouTube channels of S4C. I'm with Kieran Hardy on the English language tonight. On am y tro, Catrin, nôl at y ti. Ie, diolch ti Rhys. Wel, cyfle i fi eich atgoffa chi unwaith eto o be ddigwyddodd ddoe yn rownd 7. Am gêm rhwng y tîm sydd ar frig y tabl a'r tîm sy'n ail ar hyn o bryd. Llwyth o newid nôl amlan yn y 10 munud ola. Glantaf yn sgorio cais gwych drwy Joseph Fernandez. Glantaf yn ennill gyda chic ola'r gêm i sicrhau lle ar frig y tabl. Buddugoliaeth a phwynt bonus i Goleg y Cymoedd ar heol sadis. Cais Joey Williams y gore i dîm Gareth Wyatt a Geraint Lewis yn sicrhau'r fuddugoliaeth fel o'n i'n dweud i Goleg y Cymoedd. Ac yna, brwydyr rhwng y ddau dîm ar waelod y tabl yng Nghlwb Rygbi Caslwchwr. Buddugoliaeth gynta'r tymor i Goleg Wyr, yr ail reng Ellis Morgan yn sgorio'r cais holl bwysig i orffen y tymor mewn steil i fechgyn Gwyr. Wel, fe fyddwch chi'n gweld bod ni wedi cael peth cwmni yn y studio. Euros Evans, prif hyfforddwr, Coleg Sir Gar a Llanymddyfri wrth gwrs hefyd. Cyn bod ni'n trafod y gêm, oedd Kieran yn dweud wrthon ni gynne, taw ti oedd i hyfforddwr rai flynedd yn ôl gyda Coleg Sir Gar. Ni newydd fel rai o uchelbwyntiau fe. Ond nhw ddim yn wych, ond yn ôl Kieran, oedd e yn gwneud pethau gwych ar y cae. Alli di gadarnhau hynny ni, Euros? Yn amlwg, bydd yn neud y gêm o'r amser yn arbennig iddo. Maen nhw'n gweithio'n galed. Crwt sy'n gweithio'n galed iawn ar gêm o di gynta fydd y cwrdd ar boi, so pob clod i fe. Na ni, gwych. Neu ti gochi unwaith eto, Kieran. Reit te, y gêm heno yma, mae'n gêm holl bwysig yn Dewi Euros, achos chi eisiau bach o fomentum. 2 gêm mewn llaw cyn y rowndiau cyn derfynol yma. Na'n gwmwys, beth fydd rhaid ni'n gynta, cael y pwyntiau a nes siw bod ni mewn y 4 ucha. A wedyn gobeithio ni cael 2 burgoliaeth, nes siw bod ni'n cael gêm gatre yn y semi-finals. Ydych chi golle'ch gêm ddiwetha chi Beryw, 2 wythnos yn ôl yn erbyn Coleg Llandrillo. Wyt ti'n gwybod o erbyn hyn beth ath o'i le a beth chi wedi bod yn gweithio arno fe ers hynny? Ambell chwaith chi'n troi lan, mae'r boes ddim gwaith na ar ôl buddugoliaeth arbennig erbyn Coleg Llandrillo. Oedd y siomedig rili ffol wnaethon ni ymateb iddo fe. So, lan i'r boes dangos iddi beth fyddwch chi'n neud. Euros? Mae chydig funud ei fynd yn y gig gyntaf, felly na, adael ti fynd. Pob lwc, falle gawn ni ar y diwedd. Diolch yn fawr. Euros Evans fyna, prif hyfforddwr, Coleg Sir Gar ac... Cyn bod ni'n mynd ac y gig gyntaf yna, cyfle i fi weithio chi bod na fwy o rygbi i ddod o ran y gystadleuaeth hon dros yr wythnosau nesa. Y rownd gynderfynol. Di ni'n gwybod pwy fydd y chwarae pwy eto, ond fe fydd un o'r gemau'n fyw ar yr 11 o Dachwedd. Ac yna, gemau ail gyfle. Pwy fydd yn disgyn o adran A ac yn mynd lan o adran B. Gyn ni ffind o mas ar yr 8 o Dachwedd am chwarter wedi 7. Ac yna, 2 gêm, rownd derfynol Ysgolion a Cholegau y Dynon a'r Menwod ar y 5 o Ragfyr am chwarter wedi 7. Fe fyddwn ni'n fyw o Stadiwm Principality. Mae dyn ni fwy o gwmni maen nhw fel buses fan hyn, hyfforddwyr. Diane, good to see you. How are you? Very good, thank you. Looking forward to this evening then, because it's all to play for, isn't it, tonight for you guys? You need a victory this evening. Yeah, certainly don't get much tougher. We've made it hard for ourselves, but it's a very competitive league. I think anybody can beat anybody. We know this is a tough place to come and win. Obviously, we've got to be physical up front, that's the first thing. And we've got to cut our errors down, but we're looking forward to it. I think Llywar's got a question for you. Yeah, so you're a couple of minutes into the job now. What's the big difference you've seen from the pro game you've had, X amount of years in the pro game, coming into the school colleges league? Well, I think the ball's the same shape. I think that's about it, really. It? Yeah. No, obviously it's all new to me, and I'm thoroughly enjoying it, real energised about it. You know, you're trying to make an impact on players' careers, and hopefully they'll go on to bigger and better things. But, you know, I've never ordered buses before, organised referees, pump balls up, take obviously the kits to the cleaners. But I'm thoroughly enjoying it. That's what it's all about. Yeah. You know, really enjoying it. You've got a big smile on your face. How do you get that victory this evening then? What's key, do you think? Well, we just got to play, you know, for the full game. We haven't had a full performance. And, you know, we make silly errors. Discipline hasn't been great, and we've been notorious poor starters. So if we have a good start, hopefully we can push it right to the end. And you know, we're more than a match for anybody on our day, but our day hasn't come too often this year so far. Well, Di, best of luck. We'll speak to you later on. Yeah. I think they are nearly ready to go, so we'll let you get on, Di. Diolch yn fawr. Mae'n edrych yn ddigon hapus i fi, chwarae teg iddo fe, mwynhau hunan allan e. A mae cyfle i ni fynd nawr at ein tîmau sylwebu ni. Chi'ch doi yn brysur iawn. Kieran, English Language Commentary, with Rhys ap William, ond wyt ti Llywarch yn mynd i gadw cwmni i Griff McKee.
Diolch Catrin i. Mae'r diweddglo mewn golwg i'r ddau dim yma. Felly Coleg Sir Gar, 7 newid sydd yn ers yn nhw chwarae 3 wythnos yn ôl yn erbyn Coleg Llandrillo. 3 chwaraewr dylanwadol ddim ar gael Caswth, Osian Williams a Sean Jones. Ond yn ei llefydd nhw, Thomas Lewis sydd yn chwarae'n safle'r cefnwr. Charlie Thomas am ei gêm cynta yn yr 8. Ac yna Jack Cloak sydd wedi bod yn dylanwadol eleni yn y rhif 7. A Finn Hart o Caerdydd ddim ar gael, felly 2 newid syne i Goleg Caerdydd ar fro. Jack Walton yn y rhengol a Caelan Hurley yn safle'r canolwr. A Ben Boras wedi serenu yr ymwelwyr eleni. Mae o'n mynd i fod yn ddylanwadol yn safle'r wythwr. Barod amdani Max Clements yn y canol. Yn edrych fel bod o'n cael cynnig ar Movember. A dyma ni gêm bwysig rhwng y 2 dîm yma. Coleg Sir Gar yn erbyn Coleg Caerdydd ar fro. Y 2 dîm isio selio eu tynged nhw yn mhencampwriaeth ysgolion a cholegau 2024. Barod llwyth i lawr y cae. Prose, a mae'n gic hir, ond mae'n gic rhy hir dros yr eslys agosa. A mi fydd Coleg Sir Gar yn mynd yr holl ffordd lawr i just tu allan i 2 ar 20 Coleg Caerdydd ar fro. Cyfle cynnar fan hyn i'r bachwr Jake Bowen o Gwynt Caerfyrddin. O fydd yn taflu yn y pen wisg gwyn. Pimp yn y lein, chydig yn hir. Chydig o nerfau o bosib gan y bachwr. Wel, dros y bel yn chrymannu hi. Ond mi oedd hi'n gic gosb yn erbyn Sir Gar. Felly cyfle arall fan hyn am gic i lawr y cae o droed chwith. A mae'n gic hyfryd unwaith eto. Bron iawn yr union rhan un pellter ar hon gan Rhys Cummings. Tafliad fydd i Goleg Caerdydd ar fro. Tro cynta i'r tîm cartre. Chwarae yma y Fanc yr Eglwys. Ddiddorol clywed ambell un o'r chwaraewyr yn edrych ymlaen i gael ei danedd i mewn i'r gêm yma am y tro cynta ar y wyneb artificial 4G yma. Yn troelli gyda'r bêl Jack Walton. A mae'n gigos yn erbyn Sir Gar. A chyflen fan hyn, sgwni i fynd am y pist neu am y gornel a Llewarch. Cyfle i fi ddod at i mewn am y tro cynta. O'r safle yma, beth ti'n meddwl, y gornel neu mynd am chydig o bwyntiau? Cornel, ie. Mynd am y ceisiau sy'n ni'n mynd. Maen nhw eisiau sgor y ceisiau, so maen nhw eisiau gêm lle gorau sy'n ni ddim, mae rhaid nhw sgor y ceisiau. So, ie, maen nhw'n edrych ato i fod yn deg, mae blaenwyr nhw'n gry, mae yna faint yn ei blaenwyr nhw, felly, ie, mynd amdani mynd sy'n ni'n. Ie, fel ni'n sôn cyn y gêm, angen pwynt, wel, buddigoliaeth pwynt bonus ar Goleg Caerdydd ar fro, felly o fewn, wel, y 3 munud cynta yn barod yn dangos be maen nhw eisiau gwneud yn y gêm yma. A'r blaenwyr yn gosod y sgarmes symudol yn y cefn, mae Rhys Nichols. A dyma fo'n troelli allan ohoni. Sir Gar dros y bêl, dyfarnwr. Wel, maen nhw wedi dwy'n hi. Gwaith arbennig ar y llawr gan y tîm carter. 8wr sy'n yna. Charlie Thomas ar ei ymddangosiad cyntaf i'r coleg eleni ar y lefel yma. And use it! Pwyllo, mae Cellan Olcock. Test and flight! Ac i lawr y cae mae'n mynd. Aros amdani, mae Rhys Cummings. Cummings yn curo un. Yna'n cael ei dynnu'r tir. Jake Bowen dros y bêl. What's available? Double, double! Coleg Caerdydd ar fro, nôl yn 2 ar 20. Coleg Sir Gar. A'r amddiffyn yn darllen y rhediad yna'n berffaith. Caelan Hurley sy'n mynd am yn ôl. So mae'n cario Culverhouse. Chydig o waith
i'r mewnwr i gael y bêl yma'n hyn. Ond mae'n ôl allan i'r ymwelwyr. Mae'r bêl wedi mynd ymlaen gan Coleg Caerdydd ar ddod. Sion Fyddi i'r ymwelwyr yn gweld hwnna yn tasgu allan o'i cryfangau. Tacl nerthol iawn gan capten Coleg Caerdydd ar ddod. A dyma'n dod lawr y cae. Mae dal ar dir y byw y ddau dîm eisiau chwarae, eisiau munudau. O, mae'n gigsal gan Cummings. Bron iawn i ddiadlamu i Goleg Sir Gar, a mae hon yn edrych fel cic gywrain gan y tîm cartref. A Coleg Caerdydd ar ro yn penderfynu rhoi di allan ar ei phen. A Coleg Caerdydd ar ro yn methu cyfle arall yn y dwy ar hugen, maen nhw'n siomedig, a Coleg Sir Gar fydd yn hapus ar ôl y set yna. Oe, cwbl o boes yn chwythu fan'na ar ôl set hir na. Chwarae da, amddiffyn cadarn iawn gyn Sir Gar ar y 22 yn ymwneud. A cwbl o gyfleoedd i Caerdydd ar ro fynd yn llydan, ond yn dewis tro mynd drwy'r canol. A jyst y diffyg canol bwynt yna yn troi y bêl drosodd, ond dechrau da, mae'n wbeth o'n i'n sôn am lot ydi ball in playtime, ac ni'n gael 3 munud o ball in playtime yna, so mae'n mynd i siwtio gêm o gored gobeithio, felly mae'r ddau dîm gwybod, un mae'r Sir Gar eisiau ennill, ond mae Caerdydd ar ôl dod i sgor y ceisiau, felly gobeithio mwy o hyn. Ie, yn sicr, y ddau dîm wrth i bod yn chwarae, dyma nhw'n dod allan i Charlie Thomas, bora drosti, ond ddim tro yma. Opsiwn arall, cymal arall, drwy'r blaenwyr. Leave it red. O, cic dros y top, chip bach, mae hwn yn ddiddorol, sy'n mae'n adlamu'n hyfryd i Morgan Prosser. A mae Coleg Caerdydd ar ro yn codi y tempo fan hyn, ar ryngipiad hyfryd gan y blaen asgellwr Kai Jones i Goleg Sir Gar. Mae'n braf. Cam sefyll gan y dyfarnwr, ond ambell gamgymeriad. Ie, cwbl llinellau bach da fan'na gyn llinellau caled gyn Caerdydd ar ro. Carter Pritchard yn naw, oedd yn mewnwr bywiog, mae o'n box of tricks, mae'n trio lot o bethau, mae'n sharp, ac ti'n gallu gweld o'n neis gweld o'n jyst yn trio bethau bach fan'na ac yn dod ffwrdd tro yna. Hey, blue sheet! Kick flat i lawr y cae gan Rhys Cummings. O fel o ti'n dweud am Carter Pritchard yn mynd am y chip na dros y top. Fel hyfforddwr, o ti'n mwynhau gweld nhw'n trio pethau gwahanol fel yn neu fysa ti'n licio gweld strwythyr gan y chwaraewyr? Na, ti'n gorau hybu nhw, dweud, maen nhw'n neud joio un a chwarae rygbi da, felly mae'n neis gweld ogia ifanc efo'r hyder i drio stwff. Mae'n iawn bod o'n treo yna, sy'n y boes ni'n treo yna 5 metr allan, wedyn sy'n afloedd ma'r siwr, ond mae'n dda bod nhw'n fawr hyder i drio chwarae. Backwards! Ath i nôl medde'r dyfarnwr ar y llwybr tarw Kai Jones yn glamp o chwaraewr. Dyma'n dod allan drwy'r dwylo. Bryn Davies sy'n chwarae'n safle'r maswr i Sir Gar. Mae o'n tynnu'r tanau'n gynnar. A mae'n efantais. A lawr y cae mae'n mynd gan Jack Police, ond mi fydd yna gegos ben erbyn yr ymwelwyr. Mae'r ddau dîm yn yr 8 munud ac oriathol, mae'r ddau dîm yn trio sysio yn allan i mi'n cweit yn cael ar ben y gêm ar hyn o bryd, ond i Sir Gar heb gael llawer o diriogaeth, maen nhw'n gwneud hwnna yna, ond dyn nhw heb gael ddigon o diriogaeth, so fydd cyfle cyntaf Sir Gar o anag, maen nhw wedi ambell gan gymeriad i bod ni chwarae nhw, wedi troi bêl dros yn eitha hawdd, ond tyn ni weld o'n bydd nhw wel just allan 22. Ie, Euros yn codi i'w draed, yn rhagweld symudiad yn fan hyn o bosib o'r cae ymarfer yn gynharach yn yr wythnos. So dwyth yn y safle yma, Jake Bowen yn mynd chydig rhy hir, ond mae hon yn edrych yn gywir. Syth i'r clo mawr yn codi
Uchela, Jack Cloak, Trone, ni'n cario. Mae'n dod i Sam Williams, y capten. Unwaith eto, Charlie Thomas, tro ma sy'n croes i'r llinell fantais yn hawdd. Tackle nerthol. Oedd yn casglu ac yn dadlwytho. Rhyn Davies. Mynd am yn ôl chydig bach fan hyn. Kick goes fe'n erbyn Coleg Caerdydd ar Fro. Mae'n amlwg bod Caerdydd ar Fro yn ceisio taflu dynion mewn i ardal y dacl. Maen nhw'n ysu gael y bêl yn ôl. Ac ambell waith yn torri'r rheol yn gwneud hynny. Ie, just amser ychydig bach i ffwr gyn Sir Gar ar y llinell, ond ie, dyna'r to yn dweud, da ni'n neud lot ydi, ti'n trio cael y boys ar y blas neu gyrru drwedd ar y counter-ruck, ond i'n neud yn am y rhaid i ddod drwy ysgarmes neu ruck yn syth a peidio swingio rownd fel ni'n gweld yn fewn yr ochr o fanna. Unwaith mae dyfarnwr yn gweld yr hif yn troi ac yr clyniau, yr hips yn troi, so mae'n eitha hawdd wedyn penderfynu eitha hawdd i'r dyfarnwr, so mae'n rhaid mewn fod yn syth drwedd o fanna. Cyfle i roedd fan hyn i Sir Gar i fynd ar y blaen. Sgarmes symudol ac yn codi i'r brig Arthur. Ond yng nghefn y sgarmes symudol mae Jake Bowen. Hwnnw o fewn metre o'r llinell gais yn troi allan ohoni. Cais cyntaf yn noson i'r tîm cartref. A'r bachwr Jake Bowen sy'n dechrau wsos yma. Nath o'n dechrau tro blaen. Fo sy'n sgorio. Sir Gar ar y blaen. Ie, blaenwyr Sir Gar, to maen nhw'n draddodiadol gyda blaenwyr ag set piece cry iawn ag dim gwahanol yn fanna gyda Sir Gar, chwrteg yn drefnus, daclus gyda ymynedd yn fanna. Ar top y jump bod nhw'n neb yn mynd yn erbyn nhw, ond ie, gyrru da fanna, chi methu rhoi cyfleoedd i Sir Gar 5 metr allan, achos maen nhw'n berig bywyd gyda'i sgarmas symudol. Am penderfynu mynd i'r gornel. A'r penderfyniad yn talu ffrwyth. Oedd yn amlwg, o'n i'n moll, os nhw'n mynd am pist, bydd y golaeth maen nhw'n yma hynna, ond maen nhw'n gwybod pa mor gry ydy'r sgarmas symudol a hyder sgyn nhw'n sgarmas symudol i fynd amdani. Ie, buddigoliaeth ydy'r peth pwysica heno mae Goleg Sir Gar. Maen nhw'n llygadu Coleg Llanymddyfri 8 pwynt o'i blaen nhw, felly fysa 5 pwynt gwneud byd o wahaniaeth i'r tîm cartref. Yn mynd mewn i'r gêm fawr wsos nesaf yn erbyn ysgol uwchradd yr Eglwys newydd. Y gic mae'n edrych yn hyfryd a mae'n gywir gan Rhyn Davies o Lambed yn sgorio i bwyntio fo o'r noson. Sir Gar 7, Caerdydd ar Fro dim ar ôl just dros 10 munud a fydd angen i Goleg Caerdydd ar Fro ddod syth nôl mewn i hon. Amseru hyfryd gan Will Payne. Inside! And use it! Pwyllo gan Cellan Olcock. Roedd i lawr y cae. A allan dros yr Yslys. Cyfle fan hyn felly. Chydig o bwyth i Goleg Caerdydd ar Fro. Dyn nhw'n bwydo mewn i'r llinell. Ie, sydd mae un cyfle, neu ail gyfle, maen nhw wedi sgorio tro cyntaf i Sir Gar, fewn 22, maen nhw'n sgorio, felly ddim wneud efo Sir Gar, wedi rhoi cyfleoedd a gadael nhw mynd ymlaen ar y sgorfwrdd, felly dwi'n siŵr o'n ma'n fydd, mae'n sgarmes da yn dod nhw fan hyn. Mae rhaid i Caerdydd a Fro cadw yn y gêm ac cael pwyntiau pan maen nhw'n gellu, neu chi methu gadael Sir Gar yn ar y blaen. Y bêl yn ôl ar blat i Carter Pritchard ar ôl y sgarmes symudol nerthol yn bwyta metre yn hawdd i Caerdydd ar Fro. Yr asgellwr Harvey Bryant dod i ffwrdd o'r asgell chwythne yn y canol mae erbyn hyn. Croesi'r llinell fantais eto Caerdydd ar Fro. Dyma hi'n dod. Y bas hir dros y top, y Cymoedd adlamu nôl i Goleg Sir Gar, ond Rhys Cummings yn y bôn sy'n casglu. Mae'n dal i fynd yn torri drwy'r dacl ochr gamu ar y tu allan. Ond Thomas Lewis, cefnwr Sir Gar, sy'n tynnu Cummings i'r tir. Caerdydd ar Fro, nôl yn nwy ar hugen. Sir Gar. Bora yn sythu tuag at Kai Jones. A mae'n efantais fan hyn
i'r tîm yn y Navy. Dyma ni'n dod allan o'r drws cefn. Dydy ddim yn daclus, mantais yw hi. O flaen y pys mae hon, ond fel da ni wedi sôn yn gynharach, sgwni os na pwyntiau neu sgrym o bosib o ardal y marcau. Caerdydd o Fro fyna, mynd am y sgrym. Mynd am y sgrym. Ben Bora wedi cario dda fyna, mae'n berig iawn gyda'r be, ond ti'n gallu gweld fyna, Rhys Cummins fan hyn, jyst yn torri drwad, yn cael mor yn droed flaen. Dwi'n gwybod sut oedd y godi'n oed dy fyna, ond yn droddiadol mae Caerdydd o Fro gyda'r blaenwyr cry ac ni'n gweld yn ei gêm nhw fyna. Mae Ben Bora fan hyn, mae'n cario mae'n mor galad. Fel ni'n gweld fyna, mae'n gwybio fewn i'r contact, a mae hwnna mor, pan chi fo chwaraewyr yn cyflymu fewn i contact, mae hwnna mor anodd i stopio, ac mae chwaraewyr, mae'n lond llaw i chwarae yn erbyn Ben Bora. O'r hyn da ni wedi gweld hyd yma eleni ar, uchafbwyntiau clwb rygbi, da ni'n gweld Ben Bora, mae'n ddylanwadol bob gêm, mae'n chwaraewyr uniongyrchol, fel ti dweud, mae'n ysu fi mewn i ardal y dacl, ysu gael i ddwylo ar y bel am. Mae jyst yn ddylanwadol iawn ym mhob un rhan o'r gêm. Mae jyst yn boen i chwarae yn erbyn, mae'n chwalu'r ex. Gawn ni weld o, dwi'n wedi gweith wneud eto, mi fydd o, mae'n rhoi pwysau ar naw, mae'n chwythu'r ex, mae'n ocyn cry corfforol, mae'n gallu chwythu'r ex, mae'n gallu chwythu 2-3 dyn allan o'r ecben ei hun, a mae'n cario mor galed o fanna, mae'n gyflym, mae'n athletwr, felly dwi'n siŵr yma'n mynd am y sgrym, ond ni weld Ben Bora yn codi oddi ar y sgrym y fan hyn. Safle gosod felly fan hyn. Da Young yn gwylio ochr y cae gyda Matthew Morgan cyn gefnwr y gwylch. Y ddau ohonyn nhw yn... Dyn nhw'n edrych yn rhy bles efo'r sgôr ar hyn o bryd, dwi'n siŵr fy nhw'n ysu i'w carfan nhw sgorio o'r sefyllfa yma. Sgrym reit o flaen y pist. Rhyw 15 metr sy'n gwahaniaethu Caerdydd ar Fro a'r llinell gais. Ail osod sgrym fan hyn. Yn hun, swn i'n rhaid yn hun, swn i'n rhaid 2-3 cefnwr ychwanegol ar y chwydd, a wedyn gadael i Ben Bora fynd am dan un neu ddau am ffynwyr olwyr ar y dde, ond maen nhw'n stacio i'r dde, felly gwni os di Ben Bora'n codi neu nawn ni fynd drwy'r olwyr. Mae'n araf, ond Bora sy'n troelli gyda'r bêl. Bora yn ochr gamu, Bora yn ymestyn! Am gais yw hi! I Goleg Caerdydd ar Fro. A fel nath ni sôn, Ben Bora, mae o'n boen. A fo sy'n sgorio cais cyntaf yn oson i Goleg Caerdydd ar Fro. Maen nhw'n ôl yn y gêm. Maen nhw'n dangos Ben Bora ar ei ora fanna. Nath ni'n bigio fo fyny, heipio fo fyny cyn y sgrym. A nath o ddim siomi fanna. Gweledigaeth dda fanna, mae'r sgrym wedi troi i'r chwyth, ac yna mae wedi curo 5 am niffynwr, jyst cryfder, dynamic, ac mae o ar ei ora, un llaw, nath i sgil fanna, codi'r bêl gyda un law, drwy Tyler Davies, yna 1, 2, 3, 4, yn fanna methu gymryd y lawr, so chwarae teg hwnna'n orffeniad ffantastig, just be wyt ti eisiau gyn dwyth i gael ti nôl fewn i'r gêm, so mae chwaraewr pwysig, talismanic i Caerdydd o Fro, a mewn gema pwysig dyna ti eisiau gyn dy chwaraewyr mawr. Rhys Cummings yn pwyllo, a mae prif sgoriwr y bencampwriaeth yn ychwanegu 2 bwynt arall i'w dalio o'r tymor, a mae'n gêm gyfartal. Dyma ni eto, fel ti sôn, yn curo chwaraewyr yn hawdd, a gyda wythwr mor nerthol, mae'n anodd i'r cefnwyr stopio newid i'r... Gwaith traed arbennig y dda gyda hwnna. Ti'n gweld cydbwysedd dda gyda fo, cydbwysedd, yr sgil i godi i'r bêl gyda un law, a jyst eto, neud hynny gyd o dan gyflymder. Chwarae teg, mae wedi dal llygad lot o weithiau lenni. Ond pan mae'n chwarae mor galed, ti'n gorfod cael lot o strappings dyn. Bora nôl ar ei draed yn barod amdani. Sir Gar 7, Caerdydd ar Fro 7. Mae rhaid David. Mae un allan o'r 4 wedi sgorio i Goleg Caerdydd ar Fro, achos dyna'r nod heno yma i'r ymwelwyr. 5 pwynt sydd angen i sicrhau
ei lle yn y rowndiau terfynol. Leave it right, off your feet. No. Outside! Pwynt fan hyn. I Caerdydd ar Fro. Mae'n ymlaen agored os dyn nhw'n chwipio i agored. O, mynd rownd yr ochr bella. Y cefnwr Thomas Lewis. Mae Sir Gar yn ceisio gwneud y mwyaf o'r amddiffyn sydd ar chwal. Mynd ymlaen. Cyn casglu Morgan Prose oedd ar yr asgell i Caerdydd ar Fro. No advantage, come back for knock-on. Dim mantais, medd y dyfarnwr, felly Coleg Caerdydd ar Fro fydd yn bwydo, ond da ni'n gweld just rhyw gipolwg sydyn ar Thomas Lewis, cefnwr Coleg Sir Gar, yn gweld y gwagle am. Mae o'n mynd i fod yn beryglus os mae o'n cael digon o le i chwarae yno. Yndi, chwarae teg, mae Sean Johnson y cefn larfer yn chwarae'r perig yma. Thomas Lewis yn dangos yr y fath yn mynd, trai dag yn hwnna, ond ni'n meddwl bod ymlaen allai fynd dwy bas yn y gored. Mae sicr ymlaen i fynd at tynnu allan o'r cefn yn fanna, ac allai ddim angen y llinell galed na, jyst dal i trai, allai rhaid i drwy'r dwylo, cael y bel i'r asgell, i'r ystlys, a wedyn gweithio nôl tu fewn yn cweit angen mae'n anodd lle mae'r tyllad y flaen di, ond weithiau ti'n gorau cael y mynedd i fynd drwy'r dwylo. Dwylo hyfryd gan Caerdydd ar Fro, nôl tu mewn, oedd hi'n mynd tuag at y mewnwr o'n Bora sydd ar yr ysgwydd yn casglu. Carter Pritchard isio'r bel yn sydyn ac yn cadw i fyw hawl drwy'r dwylo allan i'r ystlys, ond mae'n mlaen gan Rhys Nichols i Caerdydd ar Fro. Cyfle eiraidd sy'n mynd allan o'i crafangen nhw, fydd na siom, ond oedd hi'n gyfle allan o ddim byd. Chwarae da iawn, dwylo da ar hyd yr ystlys, ochr dde yma. Eto Ben Bora'n cael nhw ar y droedd flaen, eto dyna be mae chwaraewyr yn neud, ond chwarae da ar yr asgell yn fan hyn. Dim cweit yn bownsio eto, just Ben Bora'n eto yn y lle, ond hoffi'r chwarae nesaf, lle gath nhw cadw'r bel am fyw, just y pop oddi ar y llawr yn sgilio da fanna. Cyfle i'r ddim mynd yma. Hoffi na gyn fach o'r bacio hyn yma i fynd am y bas, ond dim cweit yn mynd i'r dwylo yma. Ond os oedd hi'n mynd i'r dwylo, ein 7 pwynt arall. Time on then. Scrum i Sir Gar yn ddofn yn ei hanner ei hun. Wrth i ni weld Will Davies, Jake Bowen a Tavy Thomas i'r tîm cartre mynd Ben a Jack Cleese, Rhys Nichols a Morgan Culverhouse yn rhain blaen Caerdydd ar Fro. Mae gicos i Caerdydd ar Fro, a mae'n gyfle man hyn i fynd am y gornel ac i fynd am chydig mwy o bwyntiau ar y bwrdd a Coleg Caerdydd ar Fro. Maen nhw wedi dod i chwarae heno. Rhys Nichols wneud fyny am y bas na fanna yn sgrymio. Maen nhw'n mynd amdani eto. Chwarae teg pwer yma yn dod, ti'n gweld hynna'n aml iawn yn erbyn sgrym Sir Gar, ond maen nhw'n meddwl bod nhw'n cael eu goruchafiaeth yn y sgrym yma. Maen nhw'n blynwyr mawr, maen nhw'n boes mawr Caerdydd ar Fro, pwysau mawr yn yr ail reng, felly mynd am sgrym eto. Eto difyr bod nhw'n mynd am y sgrym, felly mynd am ysgarmes, symudol o'r linell, ond eto lle cyfle i Ben Bora. Redeg drwy 4-5 pan mynd i ffynnu o'r ysgoriad am bus da. Sgwni be maen nhw'n mynd i wneud fan hyn. Un amddiffynwr sy'n ar yr ystlys agosa yma i Coleg Sir Gar. Bora'n dadlwytho tro mae Pritchard yn ochr gamu. Pritchard yn ceisio bylchu. 10 metr yn bryn. Mae Coleg Caerdydd ar Fro. A'r boes mawr y blaenwyr sy'n fynd drwy'r cymalen fan hyn. 20 munud wedi bod o'r gêm. Coesau y blaenwyr dal yn ffres, maen nhw dal yn eiddgar yn ysu i gael ei dwylo ar y bel. Jack Cleese tro yma. Leave it red! A'r dyfarnwr yn dweud wrth y tîm cartre Iadel hon. Trwy'r dwylo, ond cam drafod gan Caerdydd ar Fro. Ac eto'n rhedeg y linell anghywir, cyfle mawr sy'n disgyn allan o ddwylo'r ymwelwyr. Dwy waith mynd wedi digwydd i Caerdydd ar Fro, lle mae'r
dymu'r ynes yn fel da ni o'n dweud, eich byth yn dymu. Lle, maen nhw y ffugredwr yma, a just dal i'r edrych ydi bach, ond mae rhaid i fo'n disgwyl, os ti'n rhedeg llunella fel yna, mae rhaid i fo'n disgwyl pel. So yn ffodus o fan'na, ail dro mae hynna wedi digwydd i Caerdydd a Fro rwan. Just i'r camgymeriadau bach, bach, ond maen nhw'n moment mawr mewn gêm lle falle maen nhw'n torri drwy fan'na, nath i Gais swingio'r momentum o fan'na, maen nhw'n mae'r moment bach na nadio fyny i'r gêm. Kick goes yn erbyn Caerdydd ar Fro. Sir Gar fydd yn cael cyfle i ryddhau'r pwysau. Mae hwnna'n rhwystredig iawn i Caerdydd a Fro. Maen nhw'n gwneud adeiladu'n dda, a wedyn cangymeriad, a wedyn bacio yna gyda cangymeriad arall, a mae'n jyst yn rhoi rhyddhau'r pwysau ar Coleg Sir Gar. Dwi'n sôn amdan, fel tîm y ffordd, ti'n adeiladu pwysau, a ti'n adeiladu pwysau drwy roi tîm o dan y pwysau yna, cadw'r bel, neud rhoi cangymeriadau, ac yn sicr ddim yn rhoi cangymeriad ar gefn cangymeriad fan'na. Felly mae Catrin ar ochr y cae, a mae ganddi gwmni. Oes wir, Matthew Morgan, I don't know what's more stressful, playing or coaching, but you seem to be enjoying yourself. You very much got yourselves back into this game, although I'm sure you're disappointed a couple of missed opportunities. Yes, to be fair, it's been a really good game so far. Both teams are going out to win the game, so some good rugby out there. Fair play to the boys, both teams are going well. And it's the fire in the belly that you needed to see from your side. You need a result tonight. Yeah, I think because they knew it was on telly, they had to show up tonight and try and get on with it. But no, they're doing well, good start, so well, hopefully we can finish it off now. Ben Bora, what a try from him. Did you teach him everything he knows? To be fair, he's been good all season. He's been one of the best players for us, so it's nice to see him scoring like that anyway. So he's a strong boy, so give him the ball as much as we can. Lovely try. We'll catch up with you later. Diolch, Matthew. Sôn am Gais Hyfryd oedd i bron yn fylchiad hyfryd gan Coleg Sir Gar yn ceisio cadw'r bel yn fyw ar bob cyfle. Yn y boced. A mae'n gic isel drwy'r dwylo, mae'n mynd i Ashton Owen. A'r cefnwr sy'n tacluso Thomas Lewis yn gweld y gwagle, mae hon yn gic hir. A gyda'r arwyneb artificial, mae'n adlamu yn ffafriol. Rubber bach i lawr y cae yn darganfod dwylo Cummings. Cummings yn mynd yn uchel. Payne sy'n dilyn. Payne yn aros amdani. Cyn tynnu Lewis i'r tir. Lewis yn nôl ar ei draed yn eitha slick. Nôl tro yma i Williams, capten Coleg Sir Gar. Nôl yn y tîm i ymddangosiad cyntaf o'r tymor. Nôl yn safle'r capten. Tackle enfawr gan Walton. A mynd am yn ôl na Sir Gar ar hyn o bryd. Amddiffyn Caerdydd ar Fro sy'n ysu i fod ar y droed flaen. Yn sydyn mae Olcock yn mynd. Olcock yn bylchu un yn erbyn un. A'r cefnwr sy'n mae'r bel yn adlamu. Mae'n dal i fyny ar y tîr. Just dros yr Yslys agosa. A bron i ni weld Cellan Olcock yn sgorio cais o'r safon ucha eto yn mhencampwriaeth Ysgolion a Cholegau eleni. Y bylchiad yna, mae'n firecracker bach o'r teg, mae'n brysur iawn fel naw, a jyst y bylchiad yna, a jyst y cyflymder i allu cael mynd i ffwrdd o fan'na. So spotio'r gap o fan'na, jyst un golwg bang, mae'n mynd syth drwad, a wedyn ar ei droed, sy'n wedi bod 1 metr i fewn, sef o fewn o fan'na, ond na, chwarae teg, mae'n un o'r chwaraewr sy'n rhoi'r spark na i Sir Gar. Ia, mae Newsans rownd ardal y dacl yn gweld bylche, cyn gweld cyfleoedd. Bora yn sythu mewn i'r dacl. Jack Cloak sy'n ceisio gwrth-rygio. Mae'r bel wedi tasgu allan o ardal y dacl. Ruck Blair i Goleg Caerdydd ar Fro. A'r gic sy'n dod dros yr Yslys. Dipyn o bwysau yn fan'na ar Morgan Prosser. Cyfle arall i Sir Gar yn nwy ar hugen Caerdydd ar Fro. Ie, mae hyn i gyd i adeiladu fyny, yn sôn dan y cangymeriadau yna, 2-3 munud nôl oedd Caerdydd a Fro yn 22, Sir Gar yn adeiladu pwysau, a jyst y 2 cangymeriad yna fwy o sydyn rwan, a ti'n sôn am dan moment mawr fo'n gêm o'i 7-7, os di Sir Gar yn gallu dod o'r tiriogaeth, maen nhw wedi ennill o'r cangymeriadau yna, a cael dod i ffwrdd gyda pwyntiau fan hyn, mae'n moment mawr mewn gêm. Harry Arthur oedd ar frig
y lein. Cyn troi ohoni, Jake Bowen. Bowen, angen 2 neu 3 i daclo fo. A mae'r bêl nôl i Sir Gar. Arthur eto, sy'n syffu. Yn tro yma, amddiffyn Caerdydd ar Fro, sydd ddim eisiau ildio metr. A mae wedi dwyn y bêl. Enfawr yw hi gan Jack Walton. Rhwystredigaeth ma' siŵr i dîm hyfforddi Sir Gar. Caerdydd ar Fro fydd yn cael cyfle iddo lawr y cae. O, na'n enfawr eto yn y gêm, i gweld Sir Gar fyna yn pwyso, ag ti'n edrych yn, bod nhw'n mynd i fynd drosodd o'na'n enfawr fyna. Just cael un syth fewn na, a mae'n cadw ar ei draed, 2 dreindro cael ei ffwrdd a chwarae cryfder arbennig yn fyna gyn Jack Walton i gael y tynwf eithriadol o bwysig eto ynghyd-destun y gêm. Ie, tîm Coleg Llanymddyfri sydd o'n blaen ni yn y pwynt sylwebu. Mae'n ddiddorol gweld bod nhw wedi bod yn dathlu hefo tîm Coleg Caerdydd ar Fro hyd yn hyn yn dathlu'r cais ne. Sgwn i pwy maen nhw eisiau gwynebu yn y rown gynderfynol. Ie, dim Sir Gar, sy'n ni'n fel. Ac yn sicr os di Sir Gar yn mynd yn ail, a bod nhw'n gorfod mynd lawr i Sir Gar a Bron y Mercher. Mae le caled iawn i mynd i chwarae lawr yn Coleg Sir Gar. Felly dwi'n meddwl dyna beth maen nhw'n trio osgoi, allan mynd lawr i gobeithio osgoi, mynd lawr i Sir Gar. Sbio ar y tabl, pwy da chi ffansi yn y rown gynderfynol? Just o'n amlwg yn falch iawn bod ni wedi gallu gorffen ar rig y tabl. A wedyn, pwy bynnag, gen i gêm gartre, os fydd i ar Teledu, neu os fydd i ar Bron y Mercher, be bynnag da ni efo gêm adre. Dyna sy'n bwysig, dechrau tymor ti'n edrych ar, lle da ni arni, sef o'r tîm edrych lenni, ti'n gobeithio am y 4 ucha, a wedyn pan mae pethau'n adeiladu fan i'r tymor, ti'n gobeithio wedyn am gêm gartre yn y rownd y cynderfynol. Take him back! Ateb da, ddim yn ateb y cwestiwn, mae rhaid deud. Lawr y cae mae'n mynd gan Carter Pritchard, pwysau fan hyn ar Ashton Owen, sy'n mae'n adlamu Owen sydd yn gwneud yn gywir am ei gamgymeriad ac yn disgyn, mae'r bêl di mynd mlaen. Mae'n gic gosb i Goleg Sir Gar, mae'n rhaid deud oedd Ashton Owen yn eitha ffodus yma ar ôl gadael i fownsio unwaith yn ail gasglu'r bêl car ddiwedd y ffeis yna. Sir Gar sydd wedi cael cic gosb. Llawn ar y llawr yma. Dyna naill tîm yn edrych fan hyn, mae'n tynnu fewn at hanner amser rwan. Mae'r naill tîm eisiau cael mynd fewn i'r hanner amser yna ar y blaen fan hyn. Sir Gar sydd yn edrych gryfa, ella pan mae'n dod i'r cyfleoedd maen nhw'n cael lawr fan hyn yn fraen nhw'n glinico wan. Bowen i Arthur ydy'r tafliad arferol, a mae'n dod allan tro yma i'r olwyr yn bylchu drwy'r dacl. Harry Davies. Mae'r bêl dal yn mae wedi dwyn gan Coleg Caerdydd ar Fro, ac eto Sir Gar sydd yn nwy ar hugen yr ymwelwyr, ac eto Caerdydd ar Fro sy'n llwyddo i ddwyn y bêl. Ie, chwarae da, mae Sir Gar yn hoffio yna mynd i'r cefn, a wedyn cael y 12 yn dod yn rhedeg yn galed, ac eto gweithio'n dda, mynd â nhw ymlaen 15 metr. Ni'n gweld mae chwaraewr da chwarae teg efo Harry Davies yn fan hyn yn bylchu. Maen nhw'n hoffi hon. Maen nhw wedi torri ni cwpl o weithiau yn y gorffennol fyna. Os ddim angen honna, mae honna fel hyfforddwr, ti'n meddwl, wbeth ti'n hyfforddi ydi post-contact offload, ac yn fanna mae dal yn y contact. So, chydig bach fyna, adeiladu cymala fysa nhw drwedd. Tasgu allan o freichiau Sir Gar eto. Caerdydd ar Fro sy'n dod ffwrdd gyda'r bêl. Cellan Olcock sy'n ceisio taclo capten Caerdydd, Zach Lynham. Mae hynny'n dasg go hegar. Jake Bowen yn hedfan i ffwrdd o'r linell amddiffynol ne. Yn dod lawr yr ochr dywyll eto. Chip dros y top gan Cummings. Yn adlamu nôl i Cummings! A mae Cummings yn mynd i redeg yr holl ffordd i'r gornel. Prif sgwariwr y Gynghrair. Dyna sy'n mae gwneud ti. Coleg Caerdydd ar Fro sydd ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. A Rhys Cummings sy'n dangos i dalent o
chip dros y top ac yn casglu hi am gais hyfryd i'r ymwelwyr. Ie, to'n nhw'n dod dan lot o bwysau chwarae teg yn nhw angen honna, yn nhw rili angen honna yng nghyd-destun y gêm am chwip o gais chwarae teg, cais unigol yn fanna i weld y bylchiad fanna, i ollwn ni ar ei droed chwith. Bach o look y fowns yn fanna, oedd yn y cyflymder chwarae teg iddo i orffen ffwr, ond chwarae teg eto, gen nhw'r mantais na, yr hyder i drio pethau, ac y sgil na i ollwn ni ar ei droed chwith, ond oedd hwnna'n bwysig ac oedd angen hwnna yn nhw. Ie, ymateb ambell un o chwaraewyr Coleg Llanymddyfri, ond nhw'n licio hwnna, a fe hwnna'n sicr yn un o geisiau gorau'r bencampwriaeth eleni, i ffwr o'r droed chwith yn adlamu yn berffaith i'r cefnwr. Reita, amser geisio cael ei anadl mon yn isel. Ddim cweit yn gywir trone gan Rhys Cummings, allan i faddu iddo fo, falle bod oedd i blino ar ôl y sprint bach neu'r gornel. Na, cais da, mae'n dweud, mae'n braf, wastad yn dda, sgorio cyn hanner amser, ond jyst o ran y pwysau yna, ti'n teimlo bod Sir Gar yn dechrau cael gafel ar y gêm yma, ac maen nhw wedi methu cwpl o gyfleoedd yn 22 Sir Gar, ac i ddod ffwrdd o cais fel yna, cais chwip o gais chwarae teg iddo. Felly, ffordd dda i orffen y hanner ydyn nhw gobeithio. Jyst dal allan fydd y neges i Caerdydd Efro. Ie, llai na 5 munud i fynd yn yr hanner cynta. Caerdydd ar ro yn casglu yr ail ddechreuad yn lan. Ac yn gywir a pwyll yma'n hyn. Tackle! Ac yn aros am y bêl yn eiddgar Carter Pritchard. Ac eto, mae hwn yn giciwr da, yn giciwr talentor wastad. Yn rhoi digon o hang time ar y cicio box na. Ond dyma ni'n dod nôl. Unwaith eto, yn ochr Gami 2 ffordd. Yn creu chydig o wagle. Ac yn ochr Gami allan eto. Caerdydd ar fro, maen nhw'n ysu chwarae gyda'r bêl yn ochr Gami. A dyma fo eto yn aros am y bêl, Carter Pritchard. Mae o wedi bod yn dylanwadol yn yr hanner cyntaf. And use it! All offside. Mae gigos yn erbyn. Caerdydd ar ro, mae Cechan Olcock ar ras i gyrraedd fanna. Mae'n mynd yn sydyn. Gweld chydig o wagle. Ceisio cyflymu drwy'r gwal. Ffwr o'i draed oedd Jack Cleese. A wedi gollwng ni mlaen eto, Sir Gar, fy nhw'n hynod rwystredig gyda'r cam drafod yn yr hanner cyntaf yma. Boedd eto, jyst y cyfleoedd yn fanna, i Cechan Olcock yn rhoi bach o spark i'r gêm, ond y cangymeriad na wedyn yn unwaith eto i Sir Gar. Time off then. Ie, Olcock gyda'i dwylo ar ei ben yn rwystredig gyda y ffordd nath yr cyfle, wel fi'n gyfle eitha slim i greu beth, ond ie, wedi ynysu braidd a wedyn eto ddim cweit y cyfathrebu oedd angen yn y sefyllfa yna. Felly wrth i ni gael cipolwg arall ar y tabl fel mae'n sefyll. Coleg Caerdydd ar fro ddim cweit yn y 4 ucha fel mae'n sefyll yn fuddigol. Fydden nhw dal yn methu allan ar y 4 ucha fyna i Goleg y Cymoedd. Mae'n cyfle arall fydd i wedyn i ysgol uwchradd yr Eglwys Newydd i geisio mynd o flaen Coleg y Cymoedd. Ond y gwahaniaeth pwyntiau sydd yn gwahaniaethu Coleg Caerdydd ar ro a Coleg y Cymoedd ar hyn o bryd. A mae'n dal hanner o rygbi, dal i ddod yma Manc yr Eglwys. 2 funud sy'n fynd yn yr hanner gynta. Wrth i ni weld Thomas Lewis yn baglu dros i draed ei hun. Leave it now! A bron yn creu smonach o'r meddiant i Sir Gar. Leave it, your feet! Howell yn mynd i ddwyn y bêl. A Jack Walton sy'n dros y bêl eto.
yn anghyfreithol, medd y dyfarnwr. Kai Jones yn sythu. Kai Jones yn croesi y linell fantais. Allan mae'n dod i'r capten, Sam Williams. Di ddim yn lan trone i Sir Gar, ond mae dal yn ei gafel nhw. Olcock ar bel i Davies. Davies hyfryd allan i'r asgell. Un pas arall, digon o le ar yr ochr agos yma'n ffigio, ond dal i frwydro drwy'r dacl. Ond Ashton Owen sydd cwpl o fetren Bryn. Bora yn taclo'n nerthol. Caerdydd ar ro eto'n taflu dwylo yn ardal y dacl yn ysu i gael y bel yn ôl. Olcock ar bel. Mantais arall yw hi i Sir Gar. Sir Gar i Thomas. Mae'n efantais dal i fod yma'n hyn. Bowen sy'n mynd i hun. Bowen yn troi chi allan. Wedi cael un cais yn barod hen yma. Olcock sy'n pwyllo. Olcock ar bas. O, mae hwnna wedi dal fyny gan Coleg Caerdydd ar fro. A mae'n amddiffyn arwrol gan y tîm o'r brif ddinas. Mae chydig o wthio tynnu ffwr o'r bel. Fe ddawn i nôl. Kick gosb. A mae'n edrych fel bod nhw'n mynd i fynd am y tap. Davy Thomas sy'n barod i fynd gyda Will Davies ar ei ysgwydd. Davy Thomas yn isel. A Davy Thomas yn nerthol. Olcock ar bel i Jones. Kai Jones. Mae o'n cael ei ddal i fyny. A mae dal ar ei draed. Y dyfarnwr yn galw môl. A mae gais i Goleg Sir Gar. O, a dyma ni'n mynd. Mae peth yn dechrau tanio. Yn berwi dros y top yma'n hyn. O, yn tynnu y penwisg. A mae hyn yn dechrau troi chydig bach yn fler yma'n hyn rhwng y ddau dîm. Mae'n lot yn y fantol. Olcock sy'n cael ei droelli allan ohoni. Time's off. A dydy ddim beth yn eisiau gweld ar y lefel yma. Y ddau dîm yn amlwg llawn emosiwn. We had a try, okay, off the ball. Can't get a number, but I see numerous players from both sides running in. That ends now. Any more, they go into the bin, okay? We're remaining with a try. There was nothing clear on field, okay? There's nothing clear on field. Remaining with a try. Manage your players before I take control. Grab them out. No, manage your players before I take control. Remaining with a try, nothing clear. Felly mae yn gais i Goleg Sir Gar. Oedd hi'n edrych fel petai nhw wedi'w dal i fyny mewn sgarmes symudol. Ac ar ôl i'r dyfarnwr ddweud hynny. Kai Jones gyda'r bel. Ac yna mae'r dyfarnwr yn dweud. A dyna Cellan Olcock sy'n sgorio yn y bôn. Gêm gyfartal yw hi. Yma yn Fanc yr Eglwys ar ôl munud a hanner hollol frantic. Coleg Sir Gar fydd ar y blaen ar yr hanner. Oedd hi'n edrych fel betai'n syth rhwng y pys o'n ongl a'r dorf yn credu'r un peth, ond wedi methu hi. Rhyn Davies, a mae'n gyfartal ar yr hanner cynta. Llawn bywyd yn danllyd a digon i feddwl am i'r tîmau hyfforddi ar yr hanner a digon dal i chwarae amdano yn yr ail hanner. Ar yr hanner, Sir Gar 12, Coleg Caerdydd ar fro 12. Wel, ddim byd i wahanu'r ddau dîm ar yr hanner, ond dyma i chi gais unigol gwych. Prif sgoriwr o Gynghrair, Rhys Cummings. Cic fach Bert yn gwibio lawr y cae ac yn sicrhau bod Caerdydd ar fro mynd ar y blaen am y tro cynta yn y gêm, ond wrth gwrs Coleg Sir Gar yn ôl yn y gêm.
12 yr un, boys. Myrddin, ddau at y ti i ddechrau. Llywarch, sori, ddau at y ti i ddechrau. O, boys bach, tipyn o gêm. I ti te, mae'n gwbl gyfartal o ran y sgôr. Pwy sy'n heiddi bod ar y blaen? Dwi'n siŵr, mae'n just siarad gynta, oedd yma Sir Gar yn edrych dda, maen nhw'n chydig bach yn sloppy, a wedyn oedd yma Caerdydd a Fro wedi cael, maen nhw wedi cael cyfleoedd eto, ond dwi'n teimlo bod mae yna fwy yn Sir Gar, ail hanner mae i ddod fyny, ond i ddod nôl felly, ag cais arbennig, so mae'n gedda. Mae'n ôl ymlaen yn diwy, achos mae'r ddau dîm a gymaint i chwarae drosto fe, ond y dechrau perffaith y fe i Coleg Sir Gar yn y bôn. O ie, bendant. Dim y dechreuau gorau, yn hanner hunan o achau yma, ond mynd ôl at un o cryfderau nhw, ysgar y symudol, maen nhw'n disgwyl yn eitha taclus fan hyn, mae pawb yn gwneud yr un peth, a wedyn mae'r bachwr yn gweld cyfle fe, a dy bach erbyn redeg y chwarae, really, ond bydden nhw'n bles o hwnna. Ond Caerdydd ar Fro yn rhoi'r cyfle iddyn nhw, a does ddim modd rhoi cyfleoedd chep fel hyn i Coleg Sir Gar. Na, o'n just siarad cyn, mae Sir Gar, maen nhw'n rhan fath bob blwyddyn, mae blaen nhw'n bwerus, maen nhw'n gry, ac unwaith ni'n gweld nhw'n mynd i'r gornel, maen nhw'n mewn trwbl o fan hyn, a chwarae teg, mae'r blaen nhw'n edrych dda, ond maen nhw'n chydig bach yn anaeddfed, ac chydig bach yn edrych am y miracle ball yma, lle mynd adeiladu 2-3 cyml arall. Oedd angen i Caerdydd ymateb yn dod nawr te, pan mae Ysgol Glantaf yn dod lan yn erbyn Caerdydd ar Fro, a mae Ben Bora ar y cae, siwt mae atal mae mor gorfforol, mae mor ddawnus. Ynddi, na, mae o'n gwneud lot o sgil yma efo un law i bigo fyny, a curo 4-5 mor hawdd. Oedd o'n Corpus Christi ac oedd o'n neud hynna, oedd o'n un blwyddyn 7-8-9 o'r ffordd drwedd, ac oedd o'n edrych eto. Pan mae'r boes yn ddod i oedran yma, mae pobl yn dechrau dal fyny gyda'i gilydd o ran cryfder, maint ac yn y blaen. Mae dal yn edrych bod o'n chwarae efo'n boes blwyddyn 7 fan hyn, lle mae dal yn bylchu ac mae fewn i bopeth da mae Caerdydd ar Fro yn neud, mae o gwmpas y bel yma na. Pa mor bwysig yw'r berthynas yna rhwng yr wythwr a'r mewnwr sy'n chwarae tu ôl dda fe? Mae'n bwysig iawn, yn ywedig ar y sgrym ar y 10 nawr o'r chwarae, ond fe'n disgwyl i fi fel bod fe sy'n cymryd y pel a gweithio mewn o beth i'n neud, achos mae'n disgwyl o ffrwydrol pob tro mae'n cael y pel, mae'n cael nhw ar y tôr blaen, trwmser, a mae'n fod yn wych yn y hanner cyntaf yna. Fydden ni'n mynd adle gyda fe, ac yn sicrhau bod Caerdydd yn gyfartal, ond wedyn Caerdydd ar Fro yn mynd ar y blaen, a hynny wedi eiliad o thrylydd gan brif sgoriwr y Gynghrair Rhys Cummings, Mark Hickman, hyfryd. Oedd yn eto sgil da fyna i ollwn ni ar ei droed chwith, ac cyflymder yma i offen y bones pe o rygbi i ffafru fo. Ond yn gais bwysig i Caerdydd a Fro, oedden nhw rili angen hon, di bod o dan bwysau gyn Sir Gar, ond sgiliau arbennig chwarae teg iddo fo. Ac mae chwaraewyr pwysig fel a Ben Bora, Rhys Cummings, mewn gema mowr fel hyn, ti eisiau chwaraewyr mowr camu fyny, mae boes Caerdydd a Fro wneud yna. Ac ar y pwynt yma, oedd Coleg Sir Gar yn methu cael ei hunain yn y gêm, methu cael gafel ar y gêm, ond maen nhw nawr yn gyfartal ar ôl bydd ddigwyddodd eiliadau cyn yr hanner. Mor bwysig sgorio cyn mynd mewn i'r stafell newid na. Mae hwnna'n bwysig iawn. Fi'n credu, bydd nhw'n sôn hanner amser wedi fan o'r antaclus mae'n wedi fod, rhoi pel bant yn eitha rwydd i Caerdydd. Maen nhw'n disgwyl yn dda yn y 10 o'r gêm na, a fi'n credu mae lot fwy i nhw i ddod yn ail hanner na. Llywarch, tas y ti'n, fel prif y fforddwr yn stafell newid Caerdydd i ddechrau, achos mae'n rhaid i nhw gael buddugoliaeth a phwynt bonus. Be fydd dy negeseuon di? Edrych ar ôl bel, bach mwy yn hanner Sir Gar. Neges eitha syml i'r ddwy ochr i ddweud gwir. Ond maen nhw'n taflu cyfleoedd i ffwrdd yn rhy hawdd chydig bach yn 22 Sir Gar. Ti'n methu peidio cymeryd y cyfleoedd yn ebyn tîm cystal fel Sir Gar. Mae rhaid i fod glinigol, mae rhaid i gymryd y cyfleoedd. So jyst cymeryd y cyfleoedd, fysa'r neges i Caerdydd. Nw'n ni drafod Sir Gar yn y man, ond diolch fawr iawn i'r ddoi ohonoch chi am y tro. A fel o'n i'n sôn yn gynharach, diwrnod prysur iawn o ran yr adran yn rownd 7-2. Gêm rhwng y tîm ar y brig a'r tîm sy'n ail, llwyth o newid nôl amlan. Glantaf yn sgorio cais gwych drwy Joseph Fernandez. Glantaf yn ennill i gyda chic ola'r gêm i sicrhau lle ar frig y tabl. A Llywarch yn wyn o glis i glis. Buddugoliaeth pwynt bonus i Goleg y Cymoedd ar Heol Sardis. Cais Joey Williams y gore i dîm Gareth Wyatt a Geraint Lewis. Dathlu i Goleg y Cymoedd fyna, a brwydyr rhwng y ddau dîm ar waelod y tabl yng Nghlwb Rygbi Cas Llwchwr. Buddugoliaeth gynta'r tymor i Goleg Gŵyr, ail reng Ellis Morgan yn sgorio'r cais holl bwysig i orffen y tymor mewn steil i fechgyn Gŵyr.
Felly, beth am i ni edrych ar y tabl? Fel mae hi ar hyn o bryd, ni'n gwybod pwy sydd ar y brig, Ysgol Gyfun Glan Taf, Coleg Sir Gar, yn dal i fod yn y trydydd safle yna. Coleg Caerdydd ar fro, maen nhw'n gobeithio bod yn y 4 ucha erbyn diwedd y nos, ond fel mae pethau ar hyn o bryd, wel, mae eisiau buddigoliaeth a phwynt bonus arnyn nhw i wneud hynny. Felly, dewch i ni edrych ar adran B, ac dyma i chi ganlyniadau'r diwrnodau diwetha. 7 cais i Goleg Gwent yn erbyn Crys Coleg yn golygu bod Boes Gwent wedi ennill 7 allan o 7 gyda 7 pwynt bonus. Prop Scott Crew yn dadlwytho'n hyfryd cyn i'r asgellwr Regan Watkins dirio. Tipyn o beth iddyn nhw. Buddigoliaeth gynta'r tymor i Goleg Sir Benfro. Wrth iddyn nhw drechu colegau Castell Nedd Port Talbot o 34 i 20, Jessie James efo'r gore i Benfro. Diwrnod da hefyd i Ysgol Uwchradd Casnewydd lawr yn yr Aman. Lewis Appleby yn sgorio 1 o 5 cais mewn buddigoliaeth o 35 i 15 pwynt. Ie, edrychwch arno fe, enjoyo unan yr rhedeg lawr yr asgell na tipyn o gais fyna i Lewis Appleby. Ac 2 ar 20 oedd y sgôr rhwng Ystylafera, Coleg Pen y Bont. Maswr Pen y Bont, Iwan Powell yn sgorio mewn buddigoliaeth pwynt bonus lawr yn y Gorllewin. Felly, dyma i chi'r tabl yn adran B. Mae 1 gêm dal i fynd, fel allwch chi weld. Pwyntiau llawn i Goleg Gwent, 7 allan o 7, 7 pwynt bonus am ganlyniadau iddyn nhw. Ysgol Casnewydd yn ail, Ysgol Ystylafera a Choleg Pen y Bont yn drydydd ac yn bedwerydd. A beth am i ni edrych at gystadleuaeth y merched. 275 o bwyntiau yn cael ei sgorio dros y 2 gêm ddoe ym Mhencampwriaeth y merched. 5 allan o 5 i ferched Gwent. Chloe Thomas yn sgorio'r cais gorau yn erbyn Caerdydd ar fro ddoe, wrth iddyn nhw ennill o 61 i 7. 21 o geisiau mewn 1 gêm yn y gogledd wrth i Landrillo giro Coleg Llanymddyfri o 91 i 36. Canolwr Lois Owen yn tirio fan hyn i'r gogleddwyr. Ac i orffen, Coleg y Cymoedd yn chwalu Coleg Sir Gar a'r Heol Sardis neithiwr y maswr Megan Jones yn sgorio 1 o 11 cais. Ac y kit yn dipyn o ryfeddod hefyd. Nôl â ni, a beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Dai Young wedi ymuno gyda ni'n gyflym iawn. Dai, your messages in that changing room at half-time? Well, it was a pretty good 35 for us, but a little bit more patience and composure inside day 22. And we could have come away with a few more points. We're a little bit stretched on our kick chase, so we need to feel a little bit better. But it's anybody's game. Yeah, you've got to give it your all now in this second half because you need that victory and ideally that bonus point. Oh, absolutely. But, you know, the game's not going to be won in the first 10 minutes, you know. So we just got to keep on doing what we're doing. Bit more patience, bit more composure, keep our discipline, play the game in the right area. All the old cliches. Brilliant, Dai. Love it. Back you go. We'll let you go back to your team. Dyna ni, Dai Young. Nôl â ni at ein tîm sylwebu ni hefyd. Inside! Dyma ni felly ail hanner yn gêm terfynol y tymor arferol i Goleg Caerdydd ar fro'r ail ola i Goleg Sir Gar. Y 2 dîm yn ysu am fuddigoliaeth. Mae rhaid i Goleg Caerdydd ar fro ennill os ydyn nhw am gael unrhyw obaith o orffen yn y 4 ucha. Rhys Nichols sy'n dod ymlaen ar y llwybr tarw Cleese, Jack Cleese, prop Pentyn Coleg Caerdydd ar fro. Dyma'n dod allan Walton yn cario Sir Gar yn ceisio troi hi, Fanwr yn pwyllio, yn penderfynu gadael honna i fynd allan gan Cummings i'r asgellwr Harvey Bryant yn hytrach Charlie Connick sy'n curo i ddyn. A mae Caerdydd ar fro yn bwyllog gyda'r bêl. Wrth i nhw ddod gyda'r gic dros y top tuag at Bryant. Mae chydig yn rhy hir o droed Morgan Prosser. Mi fydd ei dafliad i Goleg Sir Gar ar y linell hanner. Let's go, please. Numbers. Numbers. Ar ôl cic wedi fesur yn berffaith yn yr hanner cyntaf gan Rhys Cummings. Tro yma Morgan Prosser ddim cweit yn ei chael un berffaith. Bêl am yn ôl, mewn y dyfarnwr.
Mae chwarae yn parhau man hyn. Drwy'r dwylo i Kai Jones. Mae Coleg Caerdydd ar fro. Wedi dwy'n y bêl. Maen nhw'n mynd. A chwaraewyr Coleg Sir Gar. I lawr y cae. Cyfle cynnar yn fan hyn. Yn yr ail hanner i Caerdydd ar fro. Roed i am y gornel. A Rhys Cummings. Sam grymannu hon. Tuag at y mae hwnna'n gic wyrthiol gan y cefnwr. A mor sydyn a hynny. Caerdydd ar fro sy'n bygwth i llinegais. Caerdydd ar fro yn cael y gorau o'r agoriad i'r ail hanner yma. A cyfle i rhaid just be wyt isio dechrau ail hanner yma. Cyfle yn ei dwylo nhw fan hyn i fynd ar y blaen. Nichols tuag at y canol. Siom ar y cyfan i'r ymwelwyr yn clywed yr ochneidiad me gan y dorf wrth i ni weld Ruben Wenger. So hwnna di'r gwahaniaeth rili, os ti eisiau bod yn mynd tuag at y top y Gynghrair ac yn brwydro. Mae rhaid i fod yn neud hynna. Eto moments mawr yma. Mae rhaid i gael cywirdeb ac yn gweld Sir Gar mewn cyfle tebyg yn y hanner cynta ac Sir Gar yn mynd drosodd o'r cyfle. Felly mae rhaid i wneud y mwy o'r cyfleoedd yna. Sir Gar yn y boced. A lawr y cae. Mae hi'n mynd. Sydd i Rhys Cummings. Cummings yn dadlwytho hi. I Conic sy'n sythio yn cyfarfod Jack Cloak yng nghanol y cae. A maen nhw'n gwneud bywyd yn galed yn ardal y dacl. Coleg Sir Gar, y capten Sam Williams yn dod syth drwy'r giat. Syth dros y top. Cyn creu smonach o'r ryc yna. Serch hynny, y bil sydd dal y meddiant Caerdydd ar ro. Walton. Mae'n edrych fel yn disgwyl hwnne. Yn ceisio gwneud o beth. Bora o'r bil yn isel ond dwylo hyfryd gan yr wythwr. 3 chwaraewr oedd angen i daclo fo tro yma. Cummings yn y boced. Cummings yn crymannu o amgylch amddiffyn Sir Gar. Mae'n dod tro yma i Rhys Nichols. Cymal ar ôl cymal i Caerdydd ar fro. Yn y bôn ymlaen mae'n mynd gan Ben Bora. Sir Gar sy'n dod ymlaen. Mae'n ddiffyn Caerdydd ar fro ar chwal. Bylchu ar yr oed. Tackle ar yr ankle yn berffaith. Mae Sir Gar yn dal i ddod. Eto dros y bil, tro yma Zach Linham, capten Coleg Caerdydd ar fo, ac ar ôl gwaith caled Coleg Sir Gar i ddod fyny'r cae. Mae Coleg Caerdydd ar fro yn dwy'n hi dros y bil unwaith eto, a maen nhw'n mynd i gael cic tuag at yr Eglwys. Ni'n meddwl chwarae mynyddgar da fan gyn Caerdydd ar fro, nhw'n edrych yn adeiladu patrwm bach da, ac just eto'r cangymeriad y sgiliau trafod na, just yn rhoi y bel nôl i Sir Gar. A ni'n gweld eto pa mor beryg di Sir Gar. Unwaith mae'r bel na'n mynd drosodd, maen nhw'n chwipio'r bel na'n agored ac i'r ysgellwr cry yn fan hyn, Ashton Owen yn torri drwad ac just yn ymwneud eto, maen nhw wedi bod yn hanner, wedi bod yn ei hanner nhw am y 5 munud cynta, efallai troi Caerdydd ar fro fysa'r opsiwn gorau. So neb nôl i Caerdydd ar fro, oedd nhw ar y droed flaen, ella chwilio am y 50-22 na, neu just eto rhoi tiriogaeth na iddyn nhw, ond rwan kick-gosp. Troi drosodd ag cyfo i Caerdydd ar fro, fynd nôl fewn i hanner Sir Gar ag adeiladu pwysau. Ia, digon o rygbi dal i ddod
ar S4C dros y mis nesaf yma. Rownd gynderfynol ar yr unfed ar hugen o Dachwedd. Yna y gemau ail gyfle wythnos. Ar ôl hynny, a fydd popeth yn gorffen ar y 5 o Ragfyr. Felly, pencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru yn poethi. A fel nath ni weld yn yr hanner cynta, y gêm yma yn grasboeth a emosiynau yn uchel iawn rhwng y ddau dîm. Ond cadw i penne sy'n angen. Caerdydd ar Fron ceisio gosod y sgarmau symudol yn troelli allan ohoni yn y bôn dros yr Eglwys. Tacl fawr gan Kai Jones. Mae o'n glamp o chreuwr. Dipyn o ergyd yw yna. Siot corfforol iawn yn mynd fewn yma eto. Dwi'n gweld dau dîm môr corfforol yma. A mae'n sicr, mae'n tîm o'na. Mae'n rwbio i ysgwydd dde yma. Ond na, dau pac corfforol yma hyn. Y dafliad chydig yn hir gan Jake Bowen, syth i fachwr Caerdydd ar Fro, a mae gicos. Llywar, chdi'n deg i ddeud dipyn o giciau cos bwan yn erbyn Coleg Sir Gar, os y capten Coleg Caerdydd ar Fro falle'n cael gair bach efo'r dyfarnwr? Ie, sicr to, mae'n amser nhw gael gair ynglys dyfarnwr, ac ffordd allan nhw eto rheoli hyn ychydig bach rwan ydy, cadw yn yr ardalodd yma, cadw'r bel i roi Sir Gar o dan y pwysau. So dyna sy'n neges yn i roed ydy, un cael gair gyda'r dyfarnwr, ail, ni'n siŵr bod nhw'n cadw lawr o'n hyn, a cadw mewn meddiant i roi mwy o bwysau. Fysa roi straen ar Sir Gar i roi cicio cost ffwrdd, ac yn sicr to, fydd yna Gerthe Melyn sy'n mynd i helpu'r achos i Caerdydd wedyn. Da Young methu aros yn llonydd ar bigair draen ar yr Eglwys. Prif hyfforddwr Coleg Caerdydd ar Fro. Bydd o eisiau hon fod mor gywir a phosib, a mae'r sgarmau symudol wedi drefnu. Mynd am y lun lethangwyr. Balls available as a tackle now, leave the man. Maen nhw wedi mynd lawr yn rhy gynnar, llinell wen ar gyfer peldroed yma ar gau newydd. Fanc yr Eglwys. No, you're off your feet now, Rwyd. Chwaraewyr Coleg Caerdydd ar Fro, fy nhw'n gandryll gyda'i hunain am hynny. Dyfarnwr yn gadael hon i chwarae. Rhys Nichols yn aros am y bel, ond eto am yn ôl. Mae Caerdydd ar Fro mynd o. Cummings yn tynnu lygad i ffwrdd o'r bel. Rywsyd yn dal i fynd. Balls available. Mae'r bel ar gael bron i Teifi Thomas. Ddwy'n honne. Osian hawl tro yma. Tackle! Yn cario. Bora yn aros amdani. Ond eto mae'n gigos barach. Mae'n gyfle. Mynd y sydyn. Mae Caerdydd ar Fro. Mae rhyw fodfedd yn brin. Carter Pritchard. I Bora. Bora yn cario. Bora yn croesi. Ac ar ôl pendroni, y dyfarnwr yn hapus i roi'r cais i Goleg Caerdydd ar Fro. Maen nhw'n ôl ar y blaen, a mae'n gais pwysig. Ynddi, cais ddiadl yn bwysig eto, yr pwysau yna'n troi i bwyntiau gyn Caerdydd ar Fro, a Ben Bora eto, nati chwaraewyr fysa nhw eisiau cael ar y bel yn acos y llinell yma. Cario'n galed, mae'n isol fan hyn, ond dal i hitio drwy contact, ac just yn cael y bel yna lawr ar y linell yma. Ond pwysau da wedi bod gyn Caerdydd ar Fro, os ti dweud, felly mae wedi bod yn dod gyn nhw, maen nhw wedi cael, yn sicr nhw wedi bod y gorau yn yr ail hanner yma, a Sir Gar heb fod yn hanner Caerdydd ar Fro, felly mwyn heiddi yna. Y gic wedi'w gwthio i'r chwith o'r postyn. Felly Sir Gar 12, Caerdydd ar y Fro 17. Bora
Wel, sy'n ni'n sylwebu'n Saesneg Boras Brace, falle, ond dos nem cweith gyfieithiad uniongyrchol. Sgwenna yna lawr y gyrfa draw. Dwi'n siŵr bydd Rhys yn defnyddio hwnna ar y sylwebeth Saesneg. Ta waith, Coleg Sir Gar siar i ôl i fan hyn. Ari Tom yn ei hunain. O, am gic. Wedi'w fesur yn berffaith gan Rhyn Davies. Olcock yn bygwth mynd yn sydyn, ond pwyll piau i Sir Gar. Dim yn union beth ti ddim eisiau gwneud ar ôl 10 munud da a pwysau da fan'na. Cyfle i'r pac mawr Sir Gar yma fynd amdano eto. Cyfle i roedd yna eto dewr gyn Sir Gar yn mynd amdano y cic fer i drwy cael y bel nôl chwarae teg iddyn nhw. Hyder yma i gael y bel nôl a mi gathon nhw, maen nhw wedi cael llawn heiddiant allan yma o ddewis dewr rili yn mynd amdano y cic fer yma. Ie, o fewn trwch blewyn o fod yn anghyfreithlon. Ond Rhyn Davies oedd yn gywrain. A cywrain yw'r tafliad gan Jake Bowen. A tro yma mae Sir Gar yn dechrau gwthio yn agosau. Tackle now! To tackle! Llinell Gais. Olcock yn aros amdani allan o'n dod tuag at Kai Jones. Jones angen cefnogaeth. Teifi Thomas tro yma. A maen nhw o fewn metr i'r llinell Gais. Y bachwr yn cymanu Jake Bowen. Mantais i Sir Gar. Olcock yn hir. O, mae hwnna reit o flaen y dyfarnwr. Harvey Bryant oedd hi'n edrych yn fraich eitha llac. Cael the yellow card? No. Yes, mae'n meddwl bod yn Gerdd y Melyn dyfynu. Dwi'n meddwl bod allan yn Gais. Dwi'n meddwl na un chwaraewr arall tu allan. Sicr Gerdd y Melyn. Start down, no penalty, try was cover. Captain. Ie, oedd hwnna'n amlwg. Harvey Bryant a sgellwr Caerdydd ar fro. Mae'n edrych yn siomedig gyda fo ei hun achos oedd hi'n amlwg. Oedd, mae'r bel yn mynd allan a dwi'n meddwl bod yr asgellwr yn fanna gyn Sir Gar yn croesi. Time on. Cyfle arall i Teifi Thomas. Teifi Thomas yn nerthol. A wedi dal fyny gan y prop plentyn. Fydd Thomas yn hynod rwystredig. A fydd hyfforddwyr Coleg Sir Gar yn rwystredig. Mae yna Gerdyn Melyn falle chydig bach mwy o bwyll. Ie, mae Sir Gar yn hoffio hwnna, mae'n wbeth maen nhw'n mynd ato eitha aml y tap am mynd na. Mae'n cario yn gry, jyst angen cario chdi bach yn isal, mae'n cario chdi bach rhychel yna iddo fi. Mae'n ymhell dros y linell yma, cario nis a sleidio fewn, a fysa wedi cael y 5 pwynt yna. Kai Jones yn sythu. A dyma nhw'n dod Sir Gar yn egniol, yn llawn pwrpas, yn torri drwy un tacl. Ond dros yr ystys bella, mae Harry Davies yn cael ei sgipo gan Ben Bora. Ie, ni'n gweld Sir Gar edrych yn eitha siarp yma, maen nhw'n chwarae'n gyflym. Eto maen nhw'n dechrau adeiladu nôl fewn i'r gêm yma. Dyna beth mae Sir Gar, dyna beth ti'n methu neud efo Sir Gar. Os ti ddim cymryd y gyfleoedd, maen nhw'n mynd i gael cyfnodau yn y gêm, nhw'n edrych bod yna gyfnod yn dod fyny fan hyn gyno. Caerdydd ar fro. Okay, and use it! Mae'n mlaen yn fan hyn os dyn nhw'n mynd pasio dwywaith. Ond lawr y cae, mae Pritchard dros yr ystlys. Pwysig bod yn mynd ffwrdd o'r cae yma, yn gic anodd yma yn eitha ganolog i'r cae, ond yn bwysig bod yn mynd i ffwrdd yma. Caerdydd y fro hebi asgellwr chwith, 2 bas yma, a fysa Caerdydd y fro mewn trwbl. Tie off then. 7 munud yw'r Cerdyn Melyn i Harvey Bryant. Pa mor anodd fydd hi i Goleg Caerdydd ar fro i geisio rheoli y 7 munud ma? Ie, dyna maen nhw'n ocio ifanc, so mae'n rhaid i ddysgu sydd i reoli, a dwi'n meddwl bod nhw'n gwybod, mae'n effect the dark cards i sydd i nocio 30 eiliad oddi ar y cloc ac yn y blaen. Ond dyna sydd dda amdano y safon yma, maen nhw'n chwarae safon uchel, yr oedran yma, maen nhw'n dysgu, apprentishiaeth dda iawn yn nhw'n chwarae teg, so felly dwi'n siŵr fydd yna neges yn mynd mlaen, cymwch Ben Glyn, cymwch 30 eiliad ychwanegol ar llinell ac yn y blaen nes maen nhw'n dod nôl i 15.
Olcock nath gasglu y bel oedd yn adlamu faned. Sir Gar yn ceisio pwyllo, a mae wedi mynd mlaen gan un o chwaraewyr y tîm cartref. Bosib na Harry Arthur oedd honne. A fel o ti'n sôn llywar, chyda Cato ar afu'r gêm i lawr. Sgwn i sawl tro fy'n i gweld hon yn cael ei aelod. So, maen nhw eisiau sgrym 1 munud yn fan hyn. Ond na, chwr teg to am ddiffyn dag yno. Dim cyfle i Sir Gar ac mwyaf yn dweud, os ti'n cael wins bach fel la, os ti'n cael buddigoliaeth bach fel la, mae'n rhoi hyder iddyn nhw. Mae'n adeiladu rhwystredigaeth yn fewn Sir Gar ac efallai nhw'n trio fforsio chydig bach mwy. So, mae'n bwysig bod nhw'n clirio i llinellau fan hyn. Bora sy'n dod. A ddim yn cael gymryddiadau felly. Mae di pasio i mlaen chydig yn dad. Bora, a dwi'n meddwl na Kai Jones sy'n gwthio. Ond dyna beth ti ddim eisiau, iddo fi, sy'n angen just y gor y chwarae, chydig bach o risg yn y chwarae lle, jyst cadw'n eitha syml, mynd lawr y cae, bacio'r kick chase i fynd fyny hanner ffordd, bod hi'n gwasgu Sir Gar yn ôl fewn i hanner nhw. Mae'n gyfle eto rwan i Sir Gar hitio Caerdydd ag potentially mynd ar y blaen yma wan. Ac eto mae'n gyda amddiffyn heb i asgellu ochr chwith yn hyn. Dwi'n siŵr yn nhw'n trio mynd amdan yr 15 ar yr ystlys yn hyn. Yn ffigio mynd lawr yr ochr dywyll, ond tuag at yr ochr agored, Cummings sy'n gwarchod, Cummings sy'n sefyll fyny i'r dacl. Ond Sir Gar sy'n dal gyda'r bel, a Rhyn Davies yn y diwedd mewn i'r dacl. Mantais. Bora di roi efflon o ergyd i mewn i ffwr o'r bel, ond mae'n dal i ddod. Olcock sy'n trio trefnu. Hynny, dyfarnwr yn mynd yn sydyn. Olcock yn mynd, mae'r dyfarnwr. Mae'n rhaid deud, oedd y dyfarnwr ddim yn agos i lle oedd y marc yn benderfyniad cywir, ond fydd chwaraewyr Sir Gar yn tynnu gwallt o'i pen bod nhw'n gallu mynd drwy Olcock i manne. Chwarae teg, mae'n siarp, yn gweld yna blaenwr oedd i flaen o, ac offio yna, mae'n gyfle da iddo fo fynd yna, mae'n dod ar y bel beth bynnag, so maen nhw'n gorau bacio nôl am o'r droed blaen, felly. Mae'n siarp chwarae teg, dwi'n offi mewnwr sy'n mynd tap am fynd, mae'n braf i weld. Sir Gar wedi mynd am y gornel. Sir Gar 5 pwynt ar ei hôl hi. Just dros 20 munud i fynd yn yr ornest yma yn hencampwriaeth Ysgolion a Cholegau. Yn dod rownd yr ochr dywyll, yn sythu. Ond tackle wych gan Carter Pritchard, y mewnwr i Goleg Caerdydd ar fro. Defnyddio nerth y blaenwyr. Mae'n gigos barach yn erbyn Caerdydd ar fro. Pwyll yw hi at Teifi Thomas sy'n paratoi unwaith eto. Nhw'n mynd am y gornel lle, mae wedi bod yn gweithio'n dda iddyn nhw. Maen nhw'n trio yr chwarae yna lawr y blaen yn eitha amaw. Ond dyma nhw'n Caerdydd ar fro ddim yn cystadlu, dyn nhw ddim yn rhoi dyn fyny yn y lein. Dwi'n siŵr bod nhw'n trio cadw, cadw'r bel ma fewn a gyrru nhw drosto fan hyn. Ie'r dorf yn dechrau creu tipyn o sŵn wrth i ni weld. Coleg Sir Gar unwaith eto yn ennill y bel. Ond mae'r bel ar y tir. Olcock yn aros amdani. Charlie Thomas sy'n mynd yn isel. Ond eto metr yn fyr. Mantais arall yn erbyn Caerdydd ar ro. Sgwni Benon fan hyn, allan o'r cefn, dwylo da, tackle enfawr. Let's see what happens. Mae'n efantais dal yn chwarae man hyn i'r tîm cartre. A Sir Gar sy'n angen gwneud y mwy o hyn. Drwy'r dwylo, tro yma, eto'n fyr. Charlie Thomas yr wythwr. Drwy'r dwylo, wedi dwy'n hi. Mi'n mynd mlaen yn y diwedd gan Morgan Prosse. Mae'r dyfarnwr yn dod â ni nôl am y gigos. Sgwrs gyda'r capten fydd hi.
Ie, ni'n sôn dan fysa Caerdydd o Fro isio gair gyda dfarnwr, ond maen nhw wedi rei sy'n rwan yn rhoi 3 kick gosbi ffwr ar 5 metr nhw. Caerdydd melyn nôl mlaen, ond mae rhaid nhw fod yn wyliadwrus bod nhw ddim yn rhoi dim arall i ffwr. Harvey Bryant wedi cael hoi i ddal i wynt, i ddal i anadl. Ond fydd hwn yn set amddiffynol enfawr. Caimon, penalty, yng nghyd-destun y 4 ucha. Davy Thomas eto sydd yn cario y tro cynta. A caeth tro yma i Coleg Sir Gar o dan y pist. A'r bachwr Jake Bowen sydd wedi sgorio. Mi oedd y pwysau'n cynyddu. A mi oedd y cais yn dod. Yn bwysig bod nhw'n sgorio fan'na. Eto maen nhw wedi bod ar ôl i Caerdydd o Fro. Mae Sir Gar wedi cael ei purple patch bach am 10 munud yn fan'na. Lle yn bwysig bod nhw yna. Caerdydd o Fro yn dal allan yn dda iawn, ond jyst y pwysau yna fan'na, jyst y cryfder gyn Sir Gar. Cadw'n dyn fel maen nhw'n neud yn y 22, jyst yn mynd rownd y gornel. Ac yr 2-3 na tu ôl yn helpu drosodd am nhw ar y blaen. Ie, Coleg Caerdydd ar y Fro, sy'n ar ei hôl i erbyn hyn, a'r tîm cartre. Coleg Sir Gar ar ôl y trosiad yna, sydd ar y blaen o 2 bwynt. Felly digon yn y fantol yn fan hyn rhwng y 2 dîm. Digon o amser dal i ddod, a dyna fydd fel cyfraniad ola Jake Bowen sy'n mynd ffwrdd o'r cae. Ffordd dda i orffen yn chyrteg ni. Ie, wedi cael 2 gais, dwi'n siŵr fydd o'n eitha siomedig bod o'n cael cyfle am yr hat-trick. Dwi'n mynd dweud, nefe, pydych byth a tynnu rhywun ffwrdd ar hat-trick. Wel, ella dyna pam bod Ben Bora mynd i chwarae'r 70. Caerdydd ar Fro fan hyn, nôl yn hanner. O, mae'n bas ofnadwy! There's no advantage, you're always going back and back the knock-on. Ie, dde fantais dal yn cael ei chwarae o'r ail ddechreuad. Felly sgrym fydd hi, a Coleg Caerdydd ar Fro yn bwydo. Mae'r gais arall yn y gêm yn sicr, so pwy bynnag sy'n mynd i ennill y gêm yma. Maen nhw'n mynd i ennill y gêm efo pwynt bonus, dwi'n meddwl. Felly mae'r 2 dîm yn mynd allan i sgorio ceisio sy'n gret i weld. Felly mae yna dipyn o drwyadau yn y gymffon eto i orffen y gêm a dwi'n meddwl. Ie, chwarter awr i fynd. Crouch! Yn rhan gynta'r tymor i Goleg Caerdydd ar Fro. Coleg Sir Gar, fel nath ni sôn, mae ganddyn nhw un gêm arall wsos nesa. Bora gyda'r gic. Mae'n cael ei dachloi dros yr ochr agosa. Sir Gar sy'n gweld gwagle. Sir Gar drwy Thomas Lewis yn rhoi cic i lawr y cae. Morgan Prose sydd yn gwarchod i. A mae Prose di wneud yn dda fan hyn. A mae'n bylchu hun. Prose, allan o'r drws cefn. Dwi'n teimlo fel Sir Bassenen. Wel, yn gwyllt y teithio warch. Fysa. Eto, mae wedi gwneud dda fyna i gael ei dîm ar y droed fan, ond angen ni. Ac ella dyna'r gwahaniaeth. Mae nhw jyst chydig bach yn or-awyddus efallai. Eto sôn amdan dadlwytho, ti'n trio cael y percentage uchel bod i mlaen i hwnna ddim yn percentage uchel yn anffodus, ond mae wedi gwneud yn dda iawn yn fyna chwarae i gyro dyn cynta. Ond eto, un nhw'n oce ifanc sydd yn dysgu o chwarae ac yn sicr yn dysgu o yna. Ie, rawch i chwarae yn amlwg gan Morgan Prose, ambell newid i'r 2 dîm yn yr hoi bach yna. Sir Gar drwy Harry Davies sy'n ceisio do mlaen. Davy Thomas yn ochr gamu, traed hyfryd gan y propent hyn. Yn sydyn mae'n dod nôl i Kai Jones. Ac yn bylchu drwy'r canol. Kai Evans. Mae'n rhedeg ar hyd y cae. A ddim cweit yn cyrraedd y llinell gais. Sir Gar sy'n anelu am i pedwerydd cais o'r gêm. Cais am bwynt bonus. A sy'n gais enfawr yng nghyd-destun y gêm. Yn isel, yn syth, yn bwerus.
Coleg Sir Gar, dwy'r capten Sam Williams, sy'n ôl am ei gêm cyntaf o'r tymor, yn sgorio cais, a mae Coleg Sir Gar 7 pwynt ar y blaen. Ie, oedd y cangymeriad na yn un gostus. A dyna, mae Sir Gar, maen nhw'n glinico chwarae teg. Toriad da iawn gyn Kai Evans mewn o'r arall, bywio gyn nhw'n torri lein y fanna. A wedyn just amynedd fanna i fynd drwy'r blaenwyr eto, blaenwyr cry pwerus gyn nhw. Unwaith maen nhw'n 22, maen nhw'n mor berig, maen nhw'n chwarae teg, maen nhw'n amynedd da, wedi bod lot gwell gyn nhw ail hanner yma, lle maen nhw wedi bod yn cadw'r bel. Ond, bylchio da gyn Kai Evans gael nhw ar y droed blaen. Mae'r gic yna yn gic bwysig, achos bod Coleg Sir Gar 2 sgôr ar y blaen erbyn hyn dros Coleg Caerdydd ar y Fro. Felly, can ni gael chydig mwy o gipolwg ar farn Euros Evans a'r beth sy'n mynd ymlaen ar y cae. Wel, mae Euros yn cael trafferth gwylio'r gêm, wi'n meddwl, ond momentum mae'n anferth mewn gêm o rygbi, a mae wedi troi o'ch blaid chi. Ie, yn gwmwys, cyfrifoldeb ni annig yn digon dda, pryd ni yn yr anner iawn o'r ca, ni cadw be lot nhw'n wych yn yr ail anner yma, am pleser iawn mynd i sgwri cysiadau nawr. Be oedd y neges hanner amser, achos yn amlwg, ma' nhw'n gwrando ar y cae? Ie, jyst yn ei roi bel, nôl lot i roi gwythio pas a ddim eisiau cael ei gwythio, adael y contact ddim yn digon dda dyn ni. Ie, ond lot o wych yn ail anner i ddyn un. Ac o ran y gêm ei hun, am hysbyseb i'r gystadleuaeth, y ddau dîm yn troi lan, nôl am lan, y ddau dîm a than yn ei boliau, mae'n hysbyseb gwych. Ie, yn gwmwys, mae pob wythnos fel hyn i fod yn deg. Mae Gynghrair yn un sy'n gyda rygbi safon uchel, a mae'n pleser i weld e. Euros, gwerthfawrogyd amser di. Joio weddill y gêm gobeithio. Diolch ti. Ie, 10 munud i fynd yma Fanc yr Eglwys. Dyfanwr jyst yn cyfri'r chwaraewyr yn sydyn yn siŵr bod yna 15 ar naill ochr. Mae gic hir lawr y cae gan Goleg Sir Gar. Llywarch, set ti yn tîm rheoli Coleg Caerdydd ar Fro wan, be fysa ti'n meddwl fysa'r negeseuon pwysig? Mae angen nhw gael y bel nôl yn ei dwylo nôl yn hanner nhw, a ella rhoi bach fwy o dempo i'w gêm nhw. Mae Cardiff Pritchard, ond diolch wedi rhoi o taps a mynd ag yn y blaen. Ti eisiau jyst rhoi bach o speed. Mae rhaid nhw chwarae'r gêm a fyny chydig bach, ond mae nhw 2 sgôr ar ei hôl i. So mae nhw'n sicr, mae rhaid nhw sgôr y 2 gaeth, neu sgôr y 2 sgôr. Mae 9 munud. So some point 1 mynd line out i sgrym, a mae hwnna'n cymryd munud, mae hwnna'n cymryd 30-40 eiliad. Mae rhaid nhw'n chwarae'r gêm yn y gorau dwi'n. Ie, ar ôl i Sam Williams fynd ffwr o'r cae, Jack Cloak sy'n camu'r adwy fel capten y tîm cartre. Ac yr un math, neges i Sir Gar, dwi'n siŵr maen nhw 2 sgôr ar y blaen, mae'n lle braf o'n i fod lle oedden nhw ddim 10 munud chwarter awr yn ôl. Ond maen nhw'n llwyr i oli yn un ac ella bita rhyw 15-20 eiliad ffwr o'r cloc pan mae'n dod i sgrym ac yn sicr chwarae tiriogaeth yn fan hyn. Mae'r bel yn mynd mlaen gan Coleg Sir Gar. Mae'r dyfarnwr yn chwarae mantais. Fe ddawn ni nôl am honne, ond Sir Gar eto cam drafod. A fyna nifer o newidiadau i Coleg Sir Gar. Wrth i ni weld George Thomas, James Evans a Jack Wooler yn dod ymlaen i'r cae. Wrth i'r dorf ddangos i gwerthfawrogiad am ymdrech nifer o chwaraewyr Coleg Sir Gar. Jack Cloak wedi bod yn amlwg. Mae'n chwaraewr caled, chwarae teg efo 7 i Sir Gar. Chwarae teg efo, mae wedi bod yn rhoi lot o egni iddyn nhw. Lawr yr ochr dywyll. Mae Cummings yn cicio. Inside. Yn ôl lawr y cae. Mae hi mynd yn y cymryd i'n sydyn. Blue retreat, 4-18. Cic hir gan Caerdydd ar Fro, chip dros y top. A mae'n adlamu, bron iawn i'r cefnwr, ond Cummings, cefnwr Caerdydd sy'n dod gyda hi. Wel, mae'r bel yn bob man yma.
y Fanc yr Eglwys, neb cweit yn gallu rheoli hi. Coleg Sir Gar gyda meddiant erbyn hyn. Ball's picked it. Dyn nhw'n ben Boran yn y ddach o teg, so unwaith mae'r 9 wedi pigo fyny, mae'r syth drwad. A mynd yn sydyn. Carter Pritchard angen cefnogell. Allan o'r drws cefn, 2-2 reoli gan Corey Woodward. Mae angen sgôr ar Goleg Caerdydd ar ro, cyn gyntaf das yn bosib. Bron yn adlamu i Charlie Connick. Mae o'n edrych yn rwystredig gyda hwnna. Ond dyna'r cryfnder sy'n gweld mae nhw wan mewn i, mae 6 munud ar ôl, so efallai bod nhw wedi dod â chydig bach fy'r cryfnder yma, chydig bach gynt. Carter Pritchard wedi chwarae nebyn am ymwybodol bod o'n gallu gwneud hyn. Mae jyst yn tynnu'r tîm ymlaen gyda fo, cadw'r bel am ddiw yn dda chwarae teg. A jyst y cyflen yn dod efo na wedyn. Ond eto, drwy chwarae efo tempo, chwarae efo cyflymder, mae cyfleoedd yn cael ei creu efo na. Bron i Charlie Connick. Ond dyma'r tabl fel mae'n sefyll. Coleg Caerdydd ar fro fydd yn methu allan ar y 4 ucha. Coleg Sir Gar fydd yn eistedd yn y trydydd safle gyda un gêm mewn llaw. Gyda'r cyfle i fynd i'ch ben Coleg Llanymddyfri. Gêm wsos nesa fydd ysgol uwchradd yr Eglwys Newydd yn erbyn Coleg Sir Gar. Yr Eglwys Newydd neidio i'ch ben Coleg y Cymoedd gyda buddigoliaeth pwynt bonus. Felly fel mae'n sefyll, Sir Gar sydd yn sicrhau eu lle nhw yn y 4 ucha. Ond mae yna 5 munud i fynd yma hyn. Ti'n teimlo, os fysa Caerdydd ro fewn un sgôr, fysa nhw'n sgôr na mae'n dalcen mowr, dalcen caled yn gwynebu nhw i gael 2 sgôr yn fan hyn. Wedi bethau fel am yn helpu. Cyfle i ddeud y lleia i'r ymwelwyr. A sgrym fydd hi. Felly, Coleg Caerdydd ar ro. Mae'r cloc yn tician. Mae'r enw gyflwyno pethau fan hyn. Ond os nhw'n sgorio yn fama, mae pwysau ar Sir Gar eto. Da ni wedi gweld o'n barod pel yn bwmsio a mae Caerdydd fod o'n gallu torri o unrhyw le. Felly, os nhw'n sgorio fan hyn, fydd hi'n 2-3 munud nerfus iawn i Sir Gar. Way too much movement. Ail osod a fel ti'n dweud, mae'r cloc yn tician. Chwarae doeth gan Coleg Sir Gar yn ceisio amharu'r sgrym yma cyn gymaint a sy'n bosib. Ond eto, nath i funud sydd wedi mynd oddi ar y cloc o hwnna, gwybod dyn nhw ddim eisiau Sir Gar yn gynhapus o hynna. Ond mae rhaid nhw setio on yn gynnar a mae rhaid nhw fynd yn ddangos mae'r cloc yn tician. Set! 5 munud ola y gêm. Mae allan yn syth i Goleg Caerdydd ar ro. Mae'n mynd yn hir at yr asgell. Yn adlamu i Jacob Davies sy'n sythu. Mae'n gigos yn erbyn Coleg Caerdydd ar fro. Jacob Davies sy'n cael ei gosbi. A dwi'n teimlo fel falle dyna fydd diwedd y gan. Oedd hi'n gyfle pwysig yn enwedig yn munudol o'r gêm. Oedd angen sgôr ar yr ymwelwyr. Gyda rheola newydd mae gyda codi'r fraich yn fanna. Anffodus yn fanna, ond dyna'r rheola newydd sy'n methu arwain gyda dy fraich i fewn i'r contact. Mae jyst yn gweld o jyst yn fanna yn codi i fewn. Wel, ond kick-off beth bynnag yn yr hen rheola dim ond, ond jyst chdi bach nychel o'n anffodus. Newid i Goleg Caerdydd ar ro gyda Zach Lynham yn dod i ffwrdd o'r cae wrth i ni weld Coleg Sir Gar yn bwydo'r lein yn gywir. One sidewards! A dyma nhw'n dod Coleg Sir Gar yn gwthio ymlaen. A'n dod lawr yr ochr agos yma, yr ochr dywyll. Bora eto yn nerthol yn y dacl. Just a knock on. Just a knock on. Ac mae'r bel yn mynd ymlaen. Just a knock on at 2 hands, just a knock on. 20 seconds.
A sgrym arall wrth i'r cloc dician tuag at y coch. Sgrym yn fan hyn. Crouch! Bind! Set! Felly, Coleg Sir Gar yn bwydo. A mae'n sgrym ddinistriol. Yn fydd ni'n gweld hon yn cael ei ailosod. A'r cloc sydd dal yn tician. Ddim yn ffafriol i Goleg Caerdydd ar fro. I Coleg Sir Gar sy'n mwynhau gweld y cloc yma yn rhedeg i lawr tu ar 70. Eto, yn taflu bob peth mewn iddi. O, a dyna ni, y sgôr terfynol. A Coleg Sir Gar sy'n sicrhau lle nhw yn y 4 ucha. A fi'n gêm a hanner nath Coleg Caerdydd ar ro neu pethau yn galed i'r tîm cartre. Yn taflu popeth atyn nhw yn ysu i gael buddigoliaeth pwynt bonus i fynd mewn i'r 4 ucha. Ond stori'r gêm oedd Coleg Sir Gar yn rhy gywir yn yr ail hanner. Buddigoliaeth gyda pwynt bonus i'r tîm cartre sydd hefyd yn hynod o bwysig yng nghyd-destun y Gynghrair. Bydden nhw'n chwarae ysgol uwchradd yr Eglwys newydd wsos nesa i geisio mynd fyny i'r ail safle. Oedd hi'n gêm o'r safon ucha'r ddau dîm yn chwarae rygbi hyfryd ac agored, ac ar ddiwedd yr ornest Coleg Sir Gar oedd yn fuddigol yn erbyn Coleg Caerdydd ar fro. Bydden ni'n gweld chydig mwy o Goleg Sir Gar felly dros yr wythnosau nesaf. Ond Coleg Sir Gar, maen nhw'n y 4 ucha. Ie, llongyfarchiadau Coleg Sir Gar. Beth am i ni gadarnhau canlyniadau rown 7 ag 26-17 yna i chi'r sgôr terfynol fan hyn heno. Ysgol Gyfyn Glantaf bnawn ddoe yn cael buddigoliaeth yn erbyn Coleg Llanham Ddyfri ag Coleg Gwir Abertawe mewn blin dy fi 20 pwynt 13 yn erbyn Coleg Llandrillo. Coleg y Cymoedd yn fuddigol yn erbyn Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd. Felly, beth am i ni edrych ar y tabl te? A gweld siwt mae'r canlyniadau yna i gyd yn effeithio ar bethau. Wel, fel allwch chi weld, Coleg Sir Gar yn dal i fod yn y trydydd safle yna, ond mae un gêm gyda nhw mewn llaw, felly fe allan nhw godi i'r ail safle a chadarnhad bod hi'n noson siomedig iawn i Goleg Caerdydd ar fro, fyddan nhw ddim yn y 4 ucha. Beth am i ni gael? Peth ymateb, achos mae Cellan Olcoc yn ymuno gyda ni'n barod. Nethon ni siarad gyda ti cyn y gêm. Llongyfarchiadau i ddechrau am gêm. Ie, diolch. Yn gêm rili dda. Ni wedi chwarae'n rili dda i mwyn deg. Can yr cyntaf, ni just do mas. Ni ddim yn chwarae'n gret, ond ail hanner, ni do mas. Ni ffairo, ni wedi cael y bonus point beth sy'n rhoi ni'n trydydd a gobeithio ni gallu mynd mewn i ail nawr wythnos nesaf. Beth am i fi gael mewnwr, i ofyn cwestiwn i fewnwr, Cont y Ciren, dy gyfledu fod newydd y dirwr am y noson? Just byddwch chi wedi siarad beth i hanner amser, really. O'ch chi bend am mwyn ennill y gêm a lot arno fe i chi. Oedd a'n newid y ffordd o'ch chi mwyn waren ail hanner? Ie, ond jyst eiros i gael gwybod geiriau gen i hanner amser. I just want to contact bod tym bach mwy glân. Ond cyn ni wedi gwellio hwnna yn ail hanner a just tym bach mwy angen yn ail hanner a ni wedi cael y dau cais a ni wedi chwarae'n ddau i fod yn dig. Lot o hyder yna, gweld lot o boes chwaraewyr pwysig chi ddim yn chwarae yna. So lot o hyder bod chi cael buddigoliaeth da fel yna pen tîm cry Caerdydd y Fro. So beth i'r anel rwan yn mynd ymlaen efo'r gêm nesaf yma ag wythnosau nesaf? Ie, fi'n gwybod, ie. Mae'n jyst yn rhoi tymach mwy o hyder i ni mewn i wythnos nesaf. Gweithio cael y 5 pwynt eto. Just gêm bwysig arall. Yn y semi? Ie, gobeithio fi'n cael, profi cael Cymoedd College, fi'n gêm fawr, so ie. Ti'n mynd i joio di nawr? Ti'n mynd i ddathlu?
Yeah, well, probably not. You know, just Goleg fod i. Cael hwyl dda. Wel, falle bod ti'n heiddi un peint bach gan i weld. Cellan? Na, ti ddim yn dweud y gwir. Beth oedran di? 17. Ti'n bendant ddim. Anwybyddwch fi wedes i. Cellan, cerig a paned o di. Diolch yn fawr iawn i ti. A trafod Cellan yn ein gadael ni. O, boes bach, be wy'n neud. Beth am ni gyradog o mateb gyda Rhys? Yeah, diolch Catrin, y captain Coleg Caerdydd ar fod y fan hyn. Zach, not the result you wanted this evening. You came here for a victory. You needed a bonus point victory. Just fell short in the last sort of quarter of that game. Yeah, we just fell short, like you said, you know. Gutting really, you know. I feel like we did work hard and we played some great rugbies in some areas of the field at different points. You know, maybe discipline could have let us down. A few decisions didn't go our way, but, you know, that's rugby. What was said at half-time, because you were kind of controlling the game, you were 12 points apiece, but you had the better of that first half, I felt. Yeah, at half-time, we was just speaking about field territory, you know, getting our field position right, keeping our dominance up, you know, but unfortunately, I feel like it just slipped away from us. Not to be this year. Ben, a fantastic game from yourself at 8. Did you enjoy that first try, especially? You bust through a couple of tackles and got over. Yeah, it's gotten to be like, you know, come up all the way here, like an hour away and just lose. But I think the boys dug deep, you know. We didn't get what we, you know, thought we needed, like the bonus point win, but I think the boys dug deep, and, you know, the only way for me is to just work on, and yeah. What about this season as a whole? What have you learnt as a big squad of 50 players that you got in Cardiff and Vale? Hard work is always needed, so in training sessions you need to really clue in. Not everything's a joke, but I think this season we didn't really hit the nail on the head and get what we thought we rewarded, but I think there's a congratulations for the boys for digging deep. We can ask for more. It's a long journey home. Sure you enjoy it. You might be able to go again. Zach, how old are you? Are you done? Yeah, this is both. Ben, are you done? Huh? I'm done. You're done. Well, hope you enjoyed your time playing for Cardiff and Vale College. I'm sure you've got some games left, but thanks for your time this evening, guys. Not to be. Chwarae teg I Gaerdydd ar fro, tipyn o gêm gan y ddau dîm a tipyn o berfformiad gan y ddau chwaraewr yna hefyd, ond y siom yn amlwg, ond mae'r gŵr drws nesaf I fi ychydig yn hapusach fydden ni'n meddwl. Eiros, llongyfarchiadau ar adegau o ti methu gwylio'r gêm ne, ond yn y pen draw lwyddoch I gael y fuddugoliaeth ne. Falle ddim yn hollol hapus gyda'r perfformiad, ond y dycnwch ne, wnaethon nhw aros yn y gêm. Na, yn gymwys, na bydd yn bwysig, cael y pwynt bonus yn eich gêm, na bydd yn nod heno. Ambell waith oedd ddim yn rygbi pert iawn, ond ffinden ni ffordd I ennill y gêm. Be sy'n siomi hyfforddwr te am y perfformiad na, yn cael y pwyntiau oedd I hangen, ond lle mae eisiau gwella, achos dyna mae rhywun eisiau neud cyn y rownd gynderfynol. Ie, anna'r cyntaf yn wedig, o'n I ffili cadw'r bêl, lot gormod o camgymeriadau yn gêm ni, cwmp off gormod o tackles hefyd, so byddwn ni gwella rhywun erbyn y gêm nesaf. A mae gêm gyda chi wythnos nesa nawr, cyn y rownd gynderfynol ne, pa mor bwysig yw cael chydig o momentum cyn bod chi'n mynd i'r 4 ola na? Na, yn gwmwys, un fantais o cael y gêm wythnos nesa, mae'n rhoi cyfle I ni, cwbl o boes nôl sy'n wario Scarlets dros y penwythnos nôl dyn ni wythnos nesa, so gobeithio bod hwnna'n helpu ni paratoi am y gêmau sy'n nhw ni. Ie, achos oedd na cwpl o chwaraewyr ar goll yn dod Eiros. Ie, dyna o'n i'n mynd I ôl I twrdd, o'n i'n siarad fo Cellan gynt ac o'n dweud faint o hyder ydych chi'n mynd I gael o hynna, pob yn gwybod mae chwaraewyr yna'n eithriadol o bwysig ar y safon yma. 3-4 o bois yn cael profiad da ar y penwythnos, gobeithio dim yn anafiadau iddo chi, ond lot o hyder a rhoi fwy o ddymder iddo chi fanna wedyn. Yn gwmwys, mae'n gret i'r boes fi wedi cael cyfle I waru eddi o flan y camerau yn cael cyfle hefyd, mae hwnna'n bwysig. A dablygiad yw'r nod y Gynghrair yma, a mae'n neud hwnna heddi hefyd. Yn ddelfrydol, be fyddech chi fel tîm yn hoffi gorffen yn yr ail safle yna mwyn cael gêm gartre yn y rownd gynderfynol, ond mae yna bosibilrwydd. Wel na, falle ddim y byddech chi wynebu glan taf, ond falle yn y rownd derfynol, alle hynny ddigwydd? Chi'n mynd I fod yn cymharu nodiadau wedyn? Ie, fi'n credu, mae'r 1, 2, 3, 4 bron yn cael ei wneud, 2 o 3 os y benefynu ni sy'n wedi gytre ni Coleg Sir Gar, ond fi'n siŵr bydd bob gêm o hyn ymlaen yn gêm agos iawn.
Beth well gen ti? Gêm ar teledu fan hyn, neu gêm yn y coleg efo chi? Lawr y coleg, da ni. O, yw'n gobeithio neud yna, Eiros. Sa'n ni cachu lot getre. O, da ni, gwych. Oce, mwna ddigon derbyniol. Eiros, diolch yn fawr iawn i ti. Nawn ni adael i ti fynd i ddathlu gyda'r tîm. Diolch yn fawr iawn ti am dy gwmni, wir yn gwerthfawrogi. Eiros wastad yn fodlon siarad efo ni. Ac mae'n anodd darllen Eiros, yn amlwg oedd e'n hapus gyda'r fuddugoliaeth, ond mae'n braf gweld y fforddwr, a wy'n siŵr bod ti yr un peth, eisiau y perfformiad perffaith, eisiau'r perfformiad, wel, 70 munud yn yr achos yma. Yndi mae, ac unwedig, ti'n cymryd y 3-4 chwaraewr gorau allan o'r tîm, a dal cael bonus pwynt buddugoliaeth, pwynt bonus fan'na. Mae'n fawr iawn ar y safon, ar y lefel yna. So chwarae teg, ond ni'n gweithio, maen nhw'n marfer 2-3 gwaith yr wythnos, a ti yn rili gweithio a setio'r safona yna, ag cystal tîm ydy Sir Gar, dwi'n gwybod nhw efo'r safona a felly, dwi'n siŵr fydd yna lot o bethau fydden nhw'n gallu gweithio yn y gêm. Ti'n nabod, Eiros, yn dda iawn. Siwt mae e'n llwyddo i gael y gorau o'i chwaraewyr e? Y ffordd i fi'n credu, mae'n rhoi y ffordd i chi cael ware'r gêm, i ware fel i chi mae'n ware'r gêm. A fi'n credu, bydd e'n bles iawn hyn ar ôl gweld hwnna, achos sa'n credu oedd Coleg Sir Gar yn berffaith, fel wedodd e, ond yn gosod nhw digon o cymeriad i nôl mewn y gêm na, a ffind y ffordd i ennill y gêm na, a rhywbeth i adeiladu arno cyn yr ond gyndefynol na. Fydd i'n ddiddorol yn bydd i weld beth sy'n digwydd efo'i gêm ola nhw wythnos nesa. Cyn bod ni'n mynd, wi eisiau trafod un o'r ser ar y cae heddi, Ben Bora, 8wr Caerdydd ar Fro. Popeth oedd e'n neud, cwlffin o 8wr, chwaraewr sy'n gallu cario'r bêl na, taclo, mynd â Caerdydd ar Fro ar y drod flan. Dim llawer o chwaraewyr fel yna i gael, maen nhw'n bethau prin iawn. Yndi na, oedd chwaraewr da iawn chwarae teg oedd o'n yn frin yn ochr Sir Gar, just safon, ti'n gweld, chwaraewyr safon uchel yn dangos i pennau chwarae teg yn y safon yma, gyda o'n sicr ag, dwi'n gwybod bod yr hen i cymryd am ddeunaw Lenny, ond mae yna fwy i'w gêm, mae yna ddatblygiad i'w gêm hefyd, ond fydd dwi'n siŵr i Caerdydd a Rhanbarth eraill yn cael golwg yno am y blynyddoedd nesaf hefyd. Ie, ydy e yn barod yn denu sylw pobl, chwaraewyr, tîmau? Fi'n credu bydd e'n bennad ar ôl hyn, a'r ffordd yna i wario tymor ma, y ffordd yna fi'n wario gêm sy'n lot o chwaraewyr yn gallu neud ni. Y ddoi ochr o'r pêl, oedd e'n wych yn amddiffyn fyna, cario, troi pêl drosto, oedd e'n mis popeth, oedd e'n wych yn bwyty Caerdydd yno, yn bwyty gêm nhw. Wi eisiau trafod y ceisiau ola gath Sir Gar, Coleg Sir Gar, achos oedd na newid momentum yn dod e, a chais ola'r gêm, pwynt bonus, yn sicrhau'r fuddugoliaeth iddyn nhw. Oedd na newid enfawr yn y be, chwarter awr ola o ran i gêm nhw? Oedd, mae'n dod o'r tiriogaeth na, yn jyst gweld ti'n methu bod yn llac yn ebyn Sir Gar, jyst yn adeiladu fyny'r cais yma, jyst yr bas diangen nath roed y cyfle o'r llinell iddyn nhw, a ti'n methu wneud yn erbyn Sir Gar. Unwaith maen nhw'n cael tiriogaeth, maen nhw'n adeiladu pwysau, maen nhw'n glinigol iawn, maen nhw'n blaenwyr sy'n rhoi nhw ar y droed blaen, a wedyn mae gen fewnwyr ag olwyr dag. Oedd o'n classic Sir Gar yn y chwarter awr yna i ddod nôl fo dwy gais fyna. A Sam Williams oedd ser yn y gêm, wyt ti'n cytuno, Ciaran? O'n i fi'n credu, wedi cael anaf, na gêm gyda fe nôl, a fi'n credu oedd e'n cario yn bwerus yn ail anner yna. Sgwrdd fe cais ar y diwedd, gath e bach cramp ar ôl ni fed, ond... Ti'n madden iddo fe, nag wyt ti? Falle bo fi, ond fi'n credu blaenwyr Coleg Sir Gar, fi'n credu nhw'n wych yno. Yn ywedig yr ail hanner yna, fi'n credu nhw cymerodd y gêm yna. Oedd e ar Caerdydd yn diwedd, a fi'n credu bydd Eiros yn eitha hapus gyda ni yn symud ymlaen fyd. O ran Coleg Sir Gar, yn y 4 ucha yna, o'n i'n gweud fe allan nhw wynebu glantaf mewn rwng derfynol. Mae yna amser i fynd tan hynny, ond beth wyt ti wedi dysgu o'i perfformiad nhw heno? Ie, oedden nhw ddim yn berffaith, oedden nhw'n gwybod nag mae gennau cwbl o nodiadau yn ôl. Falle fydd nodiadau yn llawn! Ond mae jyst yn dangos eto, ti'n methu rhoi cyfle iddyn nhw, ti'n methu rhoi y tiriogaeth yna iddyn nhw, ti'n methu gadael y pac na rowlio yn erbyn chi yn y 22. Ond eto mae'n dangos, efallai bod nhw ddim ar y gorau, ond maen nhw'n dîm sy'n ffeindio ffordd fel maen nhw pob blwyddyn. Felly ie, na fydd nhw'n beryg. Ag o ran Coleg Sir Gar, ydyn nhw yn one to watch fel fydde'r Sais yn gweud? Ydyn nhw'n un alle ennill y cyfan? Fi'n credu ni,
yn draddodiadol. Nhw sydd wedi bod yn y rowndiau derfynol yna. Mae digon o profiad gyda'r hyfforddwyr y fod yn y Cymoedd yna. A mi'n siŵr bod y cwpl o chwaraewyr sy'n personol na heno wedi gwario yn y Cymoedd yna ar y blaen fyd. Felly fi'n credu maen nhw'n bendant yn wedi gwylio. Byddwn nhw'n bod tipyn yn well na heno fi'n credu. Ond mae digon yn adeiladu arno. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch doi. Chi wedi joio achos oedd hi'n dipyn o gêm yn dod i war y teg. O'i cracker, dangos safon y Gynghrair, mae'r safon y Gynghrair nôl ymlaen yn y rili dda. Wel, nes i joio, a diolch yn fawr iawn i chi'ch doi am eich cwmni chi. Digon o chwaraeon eto i ddod fan hyn ar S4C dros yr oriau y dyddiau nesa. Uchafbwyntiau o Shamrock Rovers yn erbyn y Seintiau Newydd yn Ewrop, hynny am 10 o'r gloch heno yna. Dydd Sadwrn, Met Caerdydd yn erbyn y Bala, cyfle i wylio'r gêm yna ar-lein, ac yna mae yna dipyn o gêm, yn dos e, ddydd Sul yng Nghaerdydd, clwb rygbi rhyngwladol yn ôl, Cymru yn erbyn Fiji, ymunwch ar tîm o 1 o'r gloch y gic gyntaf 20 munud i 2, mae'n dipyn o gêm ddydd Sul. Ie, pidwch ag anghofio am y gêm fawr yna. Mae yna 2 gêm rhyngwladol enfawr i ddod, ond o ran y Gynghrair hon, wel, fe fyddwn ni nôl ym mhen pythefnos ar yr 11 ar 20 o Dachwedd gyda gêm yn y rownd gyn-derfynol. Mae rhaid ni aros i weld pa gêm fyddwn ni'n canolbwyntio arni. Ond mae wedi bod yn hyfryd cael eich cwmni chi, ac diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni chi heno, a diolch yn fawr iawn i'r ddau yma. Tan yr 11 ar 20, hwyl fawr i chi.